Semnak lungrawn Thantlang khuapi kha Nuchi sian lo bu in biangno mitthli te he khuai ṭio hluan in kan ṭian ni te kha Nutar patar sem mong mizaw dam lo tiang zong bom le cawi bu in kan zaam ni te kha Nichuah nitlak pan in chungkhar kan ṭian ni kha Ihzan mangchia le si kho ṭung lo. Kan thi mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Kei chung chaw le va le khunmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu. Phil nih um kho hnga maw kan tukhal le hawi daw sahrang hliam bang nan rak ciammi te kha ho zatomtu ngei lo bangin na liam zan kha ihzan mangchia siseh ka duh ee Maw kan dum le hau le cin le thlak vialte aw zei pei maw nan rak lawh dih cang hnga ee Maw kan zuatmi ṭilva zei pei maw nan lawh ee Mui mu ton ṭhan um kho te hnga maw Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in Oh hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu Ngei chun chaw le va le khunmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu. Khuachin tluang dang pan in riak lang vate hluan in kan va veinak hmun ah cheukhat hna cu leidai an kan ciam ta lungrawn khir ni caan ah an bau sang lai kan tling ti lai lo Maw a nung kan Pathian Babylon saltang bang kan semnak lungrawn kan ngai tuk cang ee Rak kan zaangfah hram law a tangmi te hi cu tlawttlau ti lo kan kirpi ko mu. Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngei chu chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu. Ngei chung chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu. Vaurawng zunthil, Vaurawng bantual in tuzing zong dam le lawm tein kan in don ṭhan hna. Atu bantukin hika zong hmun ah rak chuak kho ding in le tlang au kho ṭhan ding caan ṭha sunglawi kan petu kan Pathian hmasa min thiang thangṭhat si ko seh. Cu lawng si lo tuzaan ah Vaurawng buantual ah rak rami kan team siseh, kan hawileng hna cungah siseh, mipi a kan zohtu siseh nan cungah kan i lawm tuk ti kha ka zawn ah van chim kan duh i cu lawng si loin atu i Vaurawng kan live mi te hi rak kan share piak cio u law pumpak pakhat nih voikhat cio rak kan share piak ding in hika zawn kan in sawm ṭhan hna. Cu lawng si loin hika zawn ah tlangtar ah kan van langhter bantuk in khan Thantlang coordination caah siseh cu lawng si loin atu caah kan au cuahmah mi Vantek project zong kha kan tuah cuahmah lio kha si chap rih ko i atu kan au mi tu cu fiang deuh in khan kan host zong nih khan van in thanh te hna lai i mipi kan dihlak hika zawn ah rak chuak cio ding in le a dongh tiang nan kan ṭhutpi cio ding lawng si loin ram le miphun caah kul rak samh cio ding in kan in sawm hna. Nizan ah khan a lung a fakmi paohpaoh Chinram Chin miphun ka daw ka lung a fak tuk atu kan tuarmi a timi paohpaoh cu ho paoh ṭhu ṭhu sawhsawh hlah usih. A lung a fakmi paohpaoh kan si ahcun miphun a dawmi kan si taktak ko ahcun kan umnak hmun cio in mah le ti khawh tawk chuak cio ding in le kul rak sam cio ding khan kan in sawm hna i atu zan zong ah ram le miphun caah kul rak sam cio ding in hika zong hmun in kan in sawm ṭhan hna i cu lawng si loin vaurawng te atu kan live te kha a kan zohtu mipi nih khan rak kan share piak cio u law live a dih tu in kan nan share mi kha nan na archive tuah khawh a si i rak kan share piak cio ding zong kan in sawm ṭhan hna i cuticun kan caan van kan hruai ding in hika zawn ah Dr. Bawi caan ka van in pek. Si kai lawm. Hi tuzan Vaurawng kan program hi Coordination Committee for Thantlang Affair TCE, CCTA TCE mah hi a herh ko tiah kan pale hna nih khua an van khan i cuticun atu hi van hi temporary deuh hi caan tawi chikkhat ca deuh i van dirmi khi a van si deuh rih i Thantlang khua hi zoh sawh awk a ṭha ti lo. Hiti a um pengmi hi khua pakhat a si vemi, myo pakhat a si vemi hiti i kum a kum bak kan a rau cang i zeitindah hi kan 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 pehzulh ning si lai timi kongkau ah hin ruahnak rak chuah chungnak he pehtlai khan mah hi committees hi rak van form a si i a chungril deuh taktak kha cu ka hen kan pa le deuh nih khan tuanvo neitu nih khan kan van chim te lai i tuzan hi mah kha a rak chuak khomi ka ah kan pa le kan Reverend M Thong Kam kan ka sai lo ka sai lo nu kan mah varong tim thiam thiam cun keimah lila zong hi varong tim thiam thiam ka si cucun tuanvo ti ma khin mi kha kan zawn cio khan kan nei ve hna i cucun ka hin Mary siama ni ICBC Khrihfabu ah nubu chairman a si i kan Mary Nu Meng Pidar Meng a si i kha ani hi Vaurong ah hin mi thar deuh van si le midang cu Vaurong mi tampi thu cang mi si caah khan ti rak chuak khomi nan cungah khan kan i lawm tuk ti kha van chim hmasat ka van duh i hi Thantlang kongkau ah hin ruah awk ummi vialte hi ruat hna usih tuah awk ummi vialte tlolh lo tein tuah hna usih law minung cu kan tlamtling lo hi pin tu cu Pathian kut ah um cang le minung le kap hi kan tuah hnga ding mi paohpaoh khi tlolh hlah usih ti khi mah hi committee nih hin ai tinh deuhmi kha a si in kei cu keimah pumpak kai fian deuh ning kha cu a si le hi ah hin committee dang tete zong kha kan in tel hna le ka kan kan a chim kan chim than te la le Vaurawng ah hin khi kan au hnawh chan cemmi cu kan dothlennak pi kha ṭhawng seh moral support le material support i pek kha a si le ati lo ah mah hi kan kalpi cuahmah bu ah hin kan au kan chim kan rel pah cuahmah bu ah hin atu lio i Chuncung hrawnghrang a cangmi khi kan philh lo. Cucun vantlang malsawm hrawnghrang hi kahdohnak a chuakmi hi kan philh lo i hna karten bu te khan hi program hi kan hmang cuahmah ko i cucaah a herh tukmi i atu thaizing kip tu le khin cun mah kha lei hoih khan tlang zong tlang tlang tar thar khan au kha a van herh cang caah khan thaizan kan au khol au khol thei lo khan cu kan van i ran rian rang deuh khan kha kha thazaang van i pek tonh cio kha kan van hau ṭhan ding mi khi kan van si kha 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 bo boruak vialte kha kan van takar tenh chih ko ti zong kha philh hlah usih kut a samh duhmi tete nih khan a bik in drone ca khan vanṭek kan ti cang i mu amin fak kha drone a si le amin din deuh in vanṭek tin kan auh i kha ca khan kut a samh rih lomi nih cun kut kha samh cio ding khan vaurong khan kan kan i tu kan ti i kanmah vaurong team le bang cu dor thong khat cio kha kha kan kan pa le pawl kha cu kan i tuk hna i thawh zong kan thawh cang. Cucun mi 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 aho paoh kha minung ka si ve ralhrang lei in ṭatmah khun sek khun an timi an i bochan cemmi zeihmanh nih a dawn hna lo an timi pawl kan ra cang hi an timi kha ka rak um ve ko hi a timi paoh paoh chuak ve usih law a tlawm bik dawr zan hnih cio cu rak thawh cio hna usih kan timi kha kan au pi kan au chih cuahmah pengmi kha si. Dawr zan hnih a tlin rih lomi paohpaoh nih khan cun leiba ka nei rih, keimah ai ti ngam ding ka si rih lo ti kha thei hna usih law cucaah cun mah hi drone operation a herh tukmi an i bochan cemmi kan ralkap nak thing thilrit a chawng kho cemtu mah hi ca hin kut van samh ko rih hna usih. Kut nan samh cang ko nan a tlawm ngai rih mah hi tu tiang voidang he kan i lo lo. Thazaang kan chuahmi kha a tlawm ngai rih. Cucaah khate kha van i hne ko rih hna usih law a khua zong kha khua khat druan pakhat tal vanṭek pakhat tal Khrihfabu zong kha a tlawm bik vanṭek pakhat tal ca cu pakhat ah hin dollar thong 20 si timi kha kan zan chiap te kan chimmi kha ka van chim hmasa i mah kha lungne ah chiah bu khan hi kan program van hmang rih ko hna usih. Cucun lunglawm awk breaking news pakhat cu atu nai te kha um ong la ai thong zong kan man zoh ta ve, kan mah zong ma rong ti hoi zong kan man zoh ta ve. A rak zohtu vialte kha nan lawm tuk cio lai mu. Ka kha vei kan mah zong kan man lang khawh lo nak kha kan man zoh ta ve. Teinak a van hmuh mi khan kan lawm tuk le kan mah vau team ka rak thu mi si hna usih. Cucun mipi vialte kha kan kut van beng ta hna usih, kut beng nak sign te kha van pia ta hna usih mu. Kan lawm tuk cio le kha kha mu ya cun kan ram mipi aiawh khan kan bantuk teinak te hna kha an man hmuh tikah khan nih khan Min Aung Hlaing zong hi a kan teipi lai ti zong khi mu thazaang zong a van kan piak lila kan i lawm tuk ve ti zong ka van chim ta ka van duh le atu cu ka hin iang iang kha donnak hla ka sa ding ka van sawm lai i a duh bia ka nih khat ti zong chim khawh a si, amah nawl siseh mah caan ka van chan ta hla sa ding. Siseh Dr. Bawi kai lawm. Atu zing zong Pathian nih caan ṭha a kan pek le Pathian min ka thangṭhat. Cun caan saupi ka nu Sailo nu le bang hi cu ka hmuh lonak sau tuk le tu zing zong ka van hmuh le kai lawm tuk hringhran ka in ka nu Meng zong kan hmuh hna le kai lawm. Cun sia Sia Thawng zong kan hmuh le kai lawm tuk hringhran timi kha van chim chih ka duhmi si. Tu zing vaurawng a kan zohtu mipi vialte zong Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Tu ka van sak dingmi hi Abraham Pathian timi hla si. Amah hla hi thazaang ka ngah tuk hringhran. A ruang cu thaizing ah zeidah kan ei lai, zei thil dah kan i hruk lai, zei zei bantuk in dah kan nunnak kan hman lai ti i lungrethei le awlokchong vansang au in kan um lio caan zongah Abraham Pathian, Isak i a Pathian, Jakob i a Pathian kha kan sinah um zungzal i ei awk kan neih lo caan zongah kan sinah ai tum copmi Pathian a si i mah hla hi thazaang ka ngah tuk. Nihin ah Abraham i a Pathian kha kan nih kan Pathian a si i Isak i a Pathian kha kan Pathian a si timi hmang in khan kan zatein thazaang la van la ṭi ding in kan van sawm hna. Ei awk tirawl kan ngeih lo lio caan zongah kan sinah ai tum cawpmi kan Pathian kan theih lomi le laksawng a kan pekmi Immanuel Pathian kan caah na ṭha. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, aw mi van ṭha bik kan si. Harnak. Harnak kan ton caan ah kan bawm ṭheutu kan phut kan tawk lo laksawng a kan pek i a dawtnak vel in lam a kan hruai. Abraham Pathian aw na sunglawi tuk ee. Abraham Pathian, Isak aw Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, aw mi van ṭha bik kan si. Amen. Jesuh thawhṭhannak ah ka tho ṭhan ve cang. Kei a thi ciami misual kei hi phu tawk lo laksawng sung a ka pekmi cu Thlarau thinlung taksa damnak a kan pek. Abraham Pathian, Isak aw Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, aw mi van ṭha bik kan si. Harnak kan ton caan ah kan bawm ṭheutu, kan phut kan tawk lo laksawng a kan pek i a dawtnak vel in lam a kan hruai. Abraham Pathian aw na sunglawi tuk ee. Abraham Pathian, Isak aw Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, aw mi van ṭha bik kan si. Abraham Pathian, Isak aw Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, aw mi van ṭha bik kan si. Hallelujah, aw mi van ṭha bik kan si. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kai lawm tuk. Oh, kan i lawm. Kan i lawm tuk, sunglawi tuk. I kan nungak tu lio i kan uan thlar cem mi hna, kan zoh thla cem mi hna nih i Vaurawng program hmangin kan mipi dihlak ka Pathian bia le hla in thazaang kan pek. Kam khat ah entertainment phun khat zong khan ruah khawh a si. Kam khat le ah na thlarau le thazaang a pek zong a si chih i hrang hnih thum hrang hnih hrang thum tai kan ti. Ka chet kho tung chet piat timi khi hrang thum tai kan ti le tucun rian tuan le hi ah kan lawm tuk ti kha van chim ka van duh. Le hi tuzan kan chim dingmi kan ceih dingmi hi amah zawn na biapi taktak mi khi a si ve. Le cucaah minung tampi nih an kan theihpi i khakha a rak herh ve mi caah khan atu i live a kan zohmi nih khan Thantlang kong cungcang deuh kha a si i Thantlang khua dirhmun le sining kha zei herhmi ṭuanvo van i khinh cio ka hau mi caah khan voikhat cio cu van kan share piak cio u law kha na ṭuanvo pakhat na tlinh ve tinak a si lai. Le mah le zawn cio ah hin ṭuanvo kha tlinh cio kan hau. Le voikhat cio cu va kan share piak law tampi nih rak hmu hna seh law rak zoh hna seh law hi kan chim kan rian rak thei hna seh. Cucun thazaang i pek i thiam tonh cio kha kan hau hna le Vaurawng team zong kha star pek zong kha daithlang hlah usih. Kha tete kha Vaurawng kan thazaang cem khi kan nun hika kan dir khawhnak thazaang kan petu taktak khi a si i zong kha kan i lawmh kan i lawmh tuk mi khi si peng. Cucun tuzan tiang hi cu tlanglo ca i i ti fan ṭhutpinak tuarpinak kan tuahmi kha cu kan van ngol cang i a pek zong tu kan i pe cuahmah cang i a chuakmi kha dollar thong 31 a si in ka thei le kha kha tu hi i pek cuahmah lio si. Mipi kut samhmi nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk, kan i lawm taktak kha anmah zong an i lawm tuk ti kha phundang zong kin langhter ṭhannak kha um te ṭheo lai le khatiang kha kha kongkau ah khan ka van chim khawhmi khi a si i tuzan hi kut a samh khomi kan um a si ahcun atu a biapi tukmi kan herhmi vialte lakah kan herh cemmi a simi vanṭek lei thazaang a peknak kha tampi tu hi i kahdohnak a fah tikah khan a rawkmi zong a um. Cucun a lio heumi kha tam tuk a um i thih kha mu kha nak ki van fill up van tuah kha a hau taktak mi kha si. A herhmi vialte lakah herh cemmi kha si ko. Cucun mah kha ca zong ah khan Zelle number kan tarmi hna ah khan van kuat khawh si ti kha ka van chim hmasa ṭhan ta duh i CC ahcun ka hin kan CCTA lei in kan pa bik simi Reverend M Thong Kam ka van sawm lai. Amah nih a herh a ṭha a rem a timi kha kha aman kan chim dingin mah kut ah caan ka van chanh. Awngla nih teinak a hmuh, kannih zong teinak kan hmu ve lai. A hmasa bik ah Vaurong zun thil cungah lawmhnak le upat peknak van langhter ka duh. Zanchiar te nan i manh lomi karlak chim ding le phuan dingmi tampi a ummi karlak ah CCTA Thantlang he ai pehtlaimi kong thawngthanhnak caan ṭha nan kan pek caah hin upatnak nganpi kan in neih hna, kan i lawm tuk hringhran. Nan ba hringhran ti hi kan theih. Lungdong lo tein nan ṭhu peng, hla nan kan sakpiak peng, a phunphun nan kan chimpiak peng. Hihi ral hmun i ral tuk pakhat bantuk tluk taktak a si le kan miphun caah, kan ram caah thinlung put kong ah a kan sersiam cuahmah tu nan si le kan i lawm tuk hringhran. Tuzan i kan au duhmi le kan chim duhmi cung zong ah hin nanmah nih innka nan kan onhpiak lo ahcun chimnak hmunhma kan neih lo ding a tlawm tukmi thil a si i hi zong hi miphun ca ṭhiamṭhiam a si ti nan ruahnak ruangah nan kan pekmi si le kan i lawm tuk. Thantlang kah a van si, an van zaam thluahmah khan cun thinlung cu a vaivuan taktak ko. Sihmanhsehlaw kha caan thawk khan tuchun ni tiang ah hin thil ai ningcang deuh ko, ṭhat lei a panh ko timi hi pakhat hmanh a um hlei loin zual chin lei lengmang tu kha a panh. A Thantlang khua cu a um i um ti lomi ahcun a tla cu teh. Thantlang peng chungah Hakha peng ah Rengkun tiang ah an zaam hna le a tam u hi Mizoram ah an zaam hna le zamnak hmun ah zongah harnak tampi tangah an um cuahmah mi a si. Cu zongah cun dai tein va um maw tiah um hlei hlah. Ral tangah um ṭhiamṭhiam, ral tuknak kongah thinlung fah ṭhiamṭhiam kan si peng hna le hi vialte cu chim hau lomi dirhmun ah theih cuahmah liomi le kan ton cuahmah mi atu zong ai chap cuahmah mi dirhmun ah kan van dir ko hna. Hihi kan miphun dirhmun cu a si cu teh. Le hi kong ah hin ral tuk hi tei kha a biapi ti hi i hmaithlakmi bak a si bantuk hin hi teinak he ai pehtlaimi ah hin meithal van chiah bak lawng hi a donghnak a si lo ti hi a fiang i cu lawng loin atu lio i harnak tang i a um cuahmah komi hna ca rianṭuannak vialte zong hi ṭha deuh in zeitindah rianṭuan khawhnak um hnga maw ti hi thinlung in saduhthah le hlat khi thinlung siaherhnak ngan tukmi hi rak neih dih ciomi kha a si. Cu langhnak cu mah si khawh tawk zia cawn zawn cio paoh in CBC USA hruainak in siseh CDF supporting lei bawmhnak le dirkamhnak zong in va siseh cu hnuah rianṭuannak a herh ko ti ruangah pastor fellowship hna zong i van tuah i cu rianṭuannak zong in siseh GTRO tiah Global Thantlang Relief Organization timi rianṭuannak zong in siseh Thantlang dawtu nubu timi rianṭuannak zong in siseh ministry a dangdang le Khrihfabu dangdang hna zong nih kha kan miphun harnak le tuarnak le ṭahnak vialte zawn ah hin mah thiam tawk ning cio in hma lak in rianṭuannak neih a si. Le hihi a dih colh dingmi a si lo ti kha a fiang tuk. Kan ṭuanmi cio kha le van zoh tikah hin kan tuahmi ai khatmi kha a um len. Kan focus nak hmunhma kha le an i khat dih fawn. Cuti i a um tikah hiti hi rianṭuannak pakhat le pakhat i thei lo i kanmah ṭuan cio paoh kan ṭuan ahcun kan bawmhnak hna za lak i kan bawmh khawh ṭung lomi hna dirhmun i kan bawmhnak hna man a neih ding tluk tiangin man nei loin a um sual lai ti kha phan ngaingai a si. Le cucaah cun hi kong hi ruah ṭhan a hau ko. Cu lawng si lo, ral hi dih caan a um la le a dih hrimhrim lai i cu a dih tikah Thantlang kir ṭhan a hau lai i atu dirhmun i a kaang dih ciami hna van kirnak dik ah hin khua rak khan cia hauh ṭung, ser ṭhannak kong ah khuakhan cia a hauh ṭung ti kha thinlung ah a um tuk. Le cu ruangah cun February ni hnih ah khan Indianapolis ah hi kong hi ruat hna hnik usih, zeital ṭuanṭi khawhnak le naihniam deuh i khuakhan khawhnak kan nei hna la maw ti ruat in Indianapolis ah kan rak i tong hna le minung 40 dengmang kan rak chuak hna. Khakha ahohmanh i thim a si lo. Thawng i thanh i thawng theihnak i a rami cio kha kan si ko. Cu nih cun khua kan van ruah tikah hihi kan i hmaithlak lo awk a ṭha lomi thil a si caah fel deuh i kan ṭuan kan cawlcangh khawhnak hnga bawmhnak zong mumal deuh i a kal khawhnak hnga ai ṭhekdarh tukmi rianṭuannak a tampi mi hi hmual nei deuh i a si khawhnak hnga ruahṭinak tam deuh i khuakhan a hau ko ti kha saduhthahnak neih a si ruangah cu saduhthahnak tlintertu dingah hin tiin Coordination Committee for Thantlang Affairs CCTA tiin khuakhangtu kha van van ruah chung i rian van khinh a si. Cu rian khinhmi ahcun atu i a ṭhumi hi kan van i tel le kan hawile dangdang zong khan i tel nain tuzaan ah hin ṭhut thiam loin kanmah vial tiang hi kan van ṭhutnak a si le Dr. Bawi Lila hi cu committee i ai telmi a si chih ṭhiamṭhiam. Le cuticun kan cu nih cun khua van ruah ṭhan rihmi cu A ra laimi June thla nihnih le nithum ah hin hi kong hi khuakhannak Indianapolis ah ṭhiamṭhiam ah hmun lai bik le kan Laimi hna kan Chinmi umnak tam deuh bik Thantlang peng zong kan i fun deuhnak bik hmun a si caah hin Indianapolis ah khuakhannak nei ko hna usih tiah saduhthahnak kan nei. Le cu kan saduhthahmi cu zeitindah kan tuah hnga tiah cu cu tonnak ding caah cun Chin CEBC Chin Evangelical Evangelical Baptist Church kha bawmhnak kan hal hna i i tlun inn hong kan on ko u tiah kan ti hna tikah a a si tak khua le ram ca i a simi zawn ah cun tuah ko u tiah lunglawm tein innka an kan on ve le CEBC Khrihfabu cung zong ah hin lunglawmhnak nganpi kan nei. Nihnih tuah dingmi chung ah hin Cawn ni nga ni le zarhte ni thla ni hnih le ni thum June thla thaithawh le breakfast le thaithawh zong ṭha tein kan in rin hna la tiah an kan ti caah hin kan lunglawmhnak a chim in kan chim cawk lo. Zeicahtiah phaisa zeihmanh a um ciami si lo i khua le ram sersiam duhnak le bawmhchanh duhnak ruang te i kan tuah ko hnga kan ti mi a si i phaisa fang khat hmanh nei lo i kan thok lio ah cu bantuk kan khuaruah a harmi bikmi zawn hna i kan in zohkhenh ko hna lai an van kan ti tikah hin an cungah kan i lawmhnak kha a ngan tuk. Le zeitindah kan tuah hnga ti kan van i ruat tikah thil a hung fiang chin lengmang mi cu Thantlang peng chungah le Thantlang peng lawng a si lomi an va zamnak hmunhma ca tiang ah rianṭuannak a phunphun a rak neimi kha kan van hlathlai taktak tikah hin an rak tam ngaingai. Le cu vialte hna nih cun an rianṭuannak zawn cio kha hiti hin hei rian kan ṭuan cu ti hi zeitluk volume tam in dah kan ṭuan le zei can dah ṭuan ding kan i timh timi bantuk an ṭuan cangmi an ṭuan liomi an ṭuan rih lai dingmi hna kha i chim cio hnik usih law cu kan i chimhmi cung cun fonh awk a ṭhami zeidah um, i bawmh awk a ṭhami zeidah um, i kianh awk a ṭhami zeidah um, i dirkamh a ṭhami zeidah um, sersiam ding zeidah um ti kha kan ruat hna hnga ti khi a si ko. Khrihfabu hin ṭhahnem nawn te nih US ummi Khrihfabu nih hin a Khrihfabu in a ṭuanmi hna kha an um len. Cu pinah vei ah hin van rel awk ahcun a tam lai ca mu. Thantlang he ai pehtlaimi zawn i rianṭuantu hi kan khawmh khawh tawk ah bu 20 le bu nga tluk an si cu. Le cu vialte bu 20 le bu nga nih an ṭuan ciomi kan i bawmhnak zawn kha an bawmhnak kha ai khatmi, ai thuatmi, focus area ai khat ṭungmi tampi a simi kha fel deuh in fun hnik a si ti kan duh ruangah a si le cucaah cun June thla ni hnih zawn ah khan kha rianṭuantu vialte nih an rianṭuanmi kha presentation an kan tuah lai i cu vialte an kan tuahmi chung cun a thaizing June thla ni thum ni ah khan hmailei ah zeitindah cu vialte cu rianṭuanṭinak kan neih khawh la timi kha bia chahnak le bia ceihnak kan nei te hna hnga tiah kan ti. Cu lio ah cun kanmah lawng hin tlam a tling lai lo ti kan ruat. Atu kan ram chung i a ummi hna cu khoika hmanh ah Rengkun kal hmanh kha ṭihnung tuk cu si kaw America lei rat ding cu zeiti hmanh in sawm awk zong ah khan rat nan rat khawh cun rau kan ti ko hna nain vei visa zong a sok ngammi dirhmun ah an dir lo caah kanmah ram chung cun hohmanh ra kho dingmi khan um lo. Mizoram pei a kan zohkhenhtu an si cu tiah Mizoram cungah pei hi rianṭuannak cu tampi ai bunh cu anmah nih an kan bawmh tiin hi rianṭuannak kong tam bik a rak kan dirkamhtu Lawngtlai i ummi LEKBK i hruaitu hna le cucun hika hmun in hlasa tawntu hna kha hlasak thiammi hna kha kan auh hna i Pathian nih kan thlacamnak a kan ngaih. Kan auhmi hna vialte an dihlak tein visa an ngah dih. Minung pariat, bia chimtu ding minung pathum le cucun hlasatu ding minung panga visa an ngah dih i cawn ning a zan siseh, zarhte zan siseh, khi ah khin hlasaknak le a herhmi bia biachimnak tete kha hlunghlai tein nei si law kan kong hi minung tam deuh i kan i theih tikah kan ruahṭinak zong tlam a tling deuh lai ti saduh kan thahmi kha a si le cu kong te cu hi khoika hmanh ah bia phuannak hmunhma kan nei hlei lo, khoika hmun ah va aupi awk ṭha hlei lo. Khrihfabu kip ah chim usih tiah le khakha ai dawh dingmi zong kha a si thlu in kan phak thlu ding zong kha a si hlei lo caah hin hi vaurawng zun thil hi mi tampi nih zohmi le thawngthanhnak ah ṭha bik si ko rua lai ti ruangah kan van in kan van hal hna i an van kan pekmi cu si le kan i lawm hringhran. Keimah lawng nih van chim peng kha a ṭhat lai lo caah hi nu meng zong siseh, cun Sailo nu zong nih siseh, rian kan i phawtmi tete cungin kan i timhtuahmi tete zong kha an van chim te la le a tlangpi in a voikhatnak bik kan chimmi si caah hin ka van chim duhmi cu atu tiang i kan tuarmi a ra lai i kan tuar dingmi kong ah hin rianṭuannak felfai deuh i i hngalh thiam le i theihthiam kan duh. A bawmtu ding hna nih ningcang te i bawmh kan duhmi hna hi fehter felter kan duh. Cu hnu ah Thantlang kir ṭhannak le ser ṭhannak kong zong khi rak ruah cia lo ahcun zeiti hmanh in a si thiam dingmi si lo ti ruahnak ruangah hi CCTA kan form i conference tuah ding kan i timhmi te cu si le a theitu vialte nih hin nan hna nan kan tlakpi nan kan nan thinlung in nan kan lawmhpi ko lai ti zong kha ruahchannak kan nei ko. Kha kei ka biachim a voi khatnak si ca cu vial cun van si ta seh sau tuk sual lai kai lawm tuk. Se se kan i lawm tuk. Ka Reverend Thong Kam hi tu lio kan dirhmun a sining ah i pa can taktak ah kan kip i khua kan khanpitu lai kan relpitu khuatung khuavang tah bu in le khuakhing thlai bu tein khua a ruat i bia chimmi kan kip ah thazaang a kan petu ruahnak kan cheutu a si i atu Thantlang CCTA ti si i Coordination Committees for Thantlang Affair ti si i Thantlang atu lo dirhmun a sining ah rianṭuantu vialte mah kha funtomnak thazaang funtomnak kha tu hi a van chim ka si le a cungah kan rawm tuk ti kha van chim ka van duh. Le cu cu si ka hin ka hin pi pi nu meng ka van in chia ka van in chia ka van in chia ri lai le rak i reserve rih ko lo vei ah kan van in chia deuh le nang hi min hmai thar deuh na si le live kha rak kan share piak deuh ko tuzan hi ong la ai thong zan si le kan i lawm tuk ve kan mah zong kan van zoh ta ve kan chim cang kha kut lawmnak kut zong kan bengh cang kha ruang deuh kan si lai zan kan chimmi hi Amazon ah biapi tuk mi si ve le uh, rianṭuannak taktak zong a hau dingmi si caah khan minung tampi nih kan theih a hau. A herh ve hrimhrim mi khi si caah khan uh, rak kan share piak rih ko la share rih lomi nih khan cun a share cangmi cungah kan i lawm. A share lai dingmi nan cung zongah khan kan i lawm. Le tu cu uh, Sailo nu hi ka van sawm lai i Sailo nu hi a min nakin Sailo nu ti hi vei ah a min si deuh cang tu hi le amah hi Sailo nu vei ah title hi vei ah pek i pek a phu cang tu hi tu lio kan miphun kan ram dirhmun sining ah hi kan herh bik mi hna a si a bikin atu Mizoram i hi biatak te i a kan dirkamhtu vialte mipi cal vialte hi amah pumpak theihnak hngalhnak le amah a talent pakhat Pathian rak pek ve mi talent a si. A kan pehtlaihter khawh viar tu hi. Vaurawng zong ah hin team member pakhat bantukin kan hman mi si. A kenkip ah khin ka bantuk khan license uh, member pakhat bantuk khan a um a um dih i kha vialte kha a kan pehtlaihter khawh dih i uh, tutan tutan kan dothlennak han cun a biapi mi i lakah hin min char hin cun ai tel ve ding bak khi si i cucun hmual nei taktak in nih le nang nganpi kan miphun dothlennak caah khan a nei mi si le kha amah van sawm a si Salo nu namah nih na lung um bia tu kan tlangtar he pehtlai in man chin ka van sawm. Eh, se Dr. Bor kai lawm tuk tuzan caan ah hika hin Vaurawng tlang ah caan saupi ka thu ka thu kho ti lo keimah zong khual he keimah pumpak rian ah siseh phunphun ah ka buai ve le zan khat van thut hmanh hi har ngai na la zan chere thu mi kan pa le kan kan fale pawl hrimhrim hi cu a vei Bawipa tu nih thluachuah pe hna seh damnak zong pe hna seh ka ti tu zan le ah Dr. Boy na mui a cuar pah cang le vei zan it lo tuk vau rong nan ter ter ko hi ka ti le Cutluk cun an i peknak hi zan khat ṭhumi ca hmanh ah hin a har le upatnak ka pek hna. Bawipa nih miphun le ram caah front line bakin tlang a kan aupiaktu nan simi cungah thluachuah in pe hna seh. Cun a kan zohtu zong kan i lawm tuk hringhran nan kan tlawm zan tang nak kan tlawm ko nain kan tha chia bak lo. Tuzan a kan zohmi cu puitling lawng te nan si ti kan theih. E ṭiamkap lawng te an si caah minung a zohtu an tlawm an van ti le comment ah khan zan chiar cu no ṭiamkap lawng te si caan zong um la caan ah Kawlram mi si caan zong um la phunphun si le si zei paoh hi ṭha lei ruah thiam ah hin cun ṭha bik na kal chin lengmang ko timi te kha si ka van chim duh i Hi bantuk hin CCTA tuzan caan ah caan nan van kan pek tik zong han kan i lawm tuk. Hi mipi lak phuannak atu ah Reverend Thawngkam nih a van chim bantukin mipi lak phuannak caan tuzan caan lawng hi neih si. Kei hi advisor ka si i a herh ning tete khin ka ti khawh tawk te khi ka hei bawmh ve hna le i June thla zarhkhatnak an neih dingmi conference ca zong ah hin atu kan auhmi hna Mercy te itu Lawngtlai lei lai kan nau le pawl vialte CYLA GS hei ti bantuk cun an min tling zan van chim ṭhan te la le mu kan hlasak thiam pawl zong visa mu di i kan i lawm taktak hi ni khi khua ah khin June thla zarkhatnak ah hin Indianapolis tuah dingmi ah hin tampi tel khawh hong kan zuampi u ti zong kha ka van in sawm pah duh hna le Chinlung chuak artist pawl zong nih caan an kan hman piak khawh la timi te kha si sawmnak ka van chim hmasat. Cun hi bantuk a phuai si hi a tam tuk ziah thla dirh hauh ṭung lo a um ciami hin pei hei te ṭan cio ding si ko cu ti khi a chimmi ruahnak neimi zong tampi kan um ko hna lai kan um ko he tiah keimah sin zong an ka ti na ṭuannak zong a tam tuk nai telnak tam tuk eh ke phunphun a a ka timi zong khi an um ve ko nain tu lio bantuk kan ram ah cun a herh lio cem caan bak si i a phuaisi kip kan dirmi he a ṭha tuk hringhran mi cu a phuaisi kip khan mah le channel cio in ṭuan khawhnak rak neih seh bena Indiana nubu kan dir le Indiana nubu nih a tingrang lo pi kan miphun le kan ram ca kan bawmh hna. Mother of Chin Relief Committee kan dir le a tingting in kan miphun caah Mizoram ralzammi caah kan ṭuan, Kawlram chungah kan ṭuan. Cun pakhat te a khua te man van dirmi a ṭhat ning hi tikir global tikir nu bu an dir le kan va tlawn hna lio ah khan an kan zohkhenh ning le khual le khi pawngkap i ummi ralzam pawl le khi a phunphun an zohkhenh ning hna khual a va tlungmi kan hna hei ngam ning global nu bu ning in an ṭang le cucu ka tlun ka zong kan ka chimmi cu khua kip ah hin global nu bu zong hi dir ṭha ka ti khua kip min in dir hi ṭha ka ti sinain a ṭhat lei zong in a lu par a zik hlum pi ah khan khua kip le ram kip le peng kip le tlang kip a dirmi kha mah le khua ca kan ṭan rual rual in a phuai sipi a cunglei pi caah CNF caah mu ram le miphun caah a lusur pi zong ah khan kan ṭan ding si mah khua ram zong tlolh lo ding cun a cunglei zong tlolh lo ding timi te khi kei ka ruahnak khi si tawn le tuzan caan ah hin khi khatlei kap in ruat loin Thlantlang bu hi ti ti Thlantlang conference kan tuahmi hi khatlei kap in a ṭhatnak lei zong in nan hmuh thiam cio caah zong ah khi nan hmuh thiam lai ti ka ruah. Zophei nih an dir i zeitluk in thil ṭha tam tuk an chuahpi a ṭha tuk hringhran a ṭha tuk hringhran thil ṭha cu i cawn cio ding zong a si timi te kha si okay, a pakhatnak ah si ka van chim duh i atu lio kan ram ah hi a hei har tuk ning hi atu a Farkawn Farkawn ah ralzam thonghnih an, an leng an si cang. Thonghnih leng an si cang i Farkawn nih khan hi kan ni ti kho ti lo ti zong har tuk kan le khan ti lo hna a ṭha la ti tiang zong khin ruahnak um ti kha nizan ah khan an van ka chimh. Ti a hei har tuk ah khin ti than ding zong khi khuami zong kha khi ti khan chuh tuk hna le khuami zong khan lungai nuam lo ee ti kha an chim i keimah ka tlun lio ah khan 930 an um le atu hi hi ka an tlang lo thil kan van ton tikah tampi ka khin khua kip in an van i chap tikah hin an tam tuk cu tikah kan tuan ding ha tam chin chin i a phuaisi kip in he tiah pumpak in chungkhar in Khrihfabu in a phuaisi kip in mah le si khawnak channel kip in ṭan la cio ko hna usi ti te kha si ka van chim duh i cun hi tlanglo khua khang le bomthlak a si lio te ah khan nubu min khan kan hon thu la kan ti ko na khan a dangdang in thut an herh ca khan an ti le MCRC nubu kha kan rak i tim ngai nain topinak te ah kan van thu man lo hi tu zan caan zong van chim ka duhmi cu kan tuar kan in tuarpinak hna te ka van langhter ka duh ve kei hi tlangpi ka si le tlang lo le tlangpi cu khuakhat bak kan si ko. Khuahlun khuathar minung pumsa chim ahcun thin le lung khi kan si i nan tuarnak kha Laimi kip nih kan in tuarpi hna, kan in tuarpi hna, kan thinlung a ṭap dih i si Chinlung chuak team pawl zong kha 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 hi kan hon lio i an van phurmi te ni te kha an zuar i hi kan miakmi te hi cu khoika thla ṭhat hngan ti tikah aw tu lio har cemmi lio ah hin atu lio cem a herhnak cem le ngaihchiatnak tuarmi hna ca si ko seh kan ti i min chim tlak lo te cu si ko nan zanga le fanga te kha tuarpinak ah kan van thawh ve le kha kha kanmah Chinlung chuak team lawng si loin Milwaukee nubu lei in he tiah zuar an rak kan bawmh le an hi hni zuar ding an van phurmi te kha bikin CCBC nubu chairman Daniel nu nih a van kan bawmh le kha kan bawmhmi chung khan zanga le fanga te kha miakmi te kha tuarpinak an van thawh ve i Chinlung chuak artist pawl zong Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Cun anmah he an i timhlamhmi kong he pehtlai zong khan neh hnu deuh ah nan van chim khawh ka van i zuam te la le tuzan caan ka van a hramthok i ka van chim duh cemmi cu hi CCTA kong he pehtlai hin thazaang hong kan pe ko u phuaisi kip he thazaang i pe ko hna usih nuam hika hin a si khawh chungin stress peng va um zong he tha lo i nuam tein conference kan hmang hna la cu nuam tein kan hman rual rual in kan ram le kan miphun caah a ṭhahnemmi kan ceih hna lai kan ram sak ṭhannak ding caah Thlantlang dirkamhnak ding caah hi Thlantlang lawng kan chim nain Lai khi Thlantlang a ṭhat ahcun Lairampi a ṭhat kha si ko le kan rampi ṭhat khawhnak ding caah khan khua kan khang ṭi hna la le conference kan tuah ṭi hna la tinak si i tuzan caan zohmi vialte zong nih khan hi rak thazaang rak kan pe cio thlacamnak zong rak kan bawm u law timi te kha kai ka van chim duhmi si rih seh law kai lawm tuk. Ya, Dr. Boy. A ngu rua tu hi. Dr. Boy. Maili nang van zuan hnawh a. Dr. Boy kha a line a cawng rua khi amah zong cawng vek. Siseh a ka nu kan i lawm tuk hringhran. Cuti si ahcun a hika zawn ah update kan nei hnga maw Pu Van? Kan nei rih lo hi. Pu Thong hi a ṭhu maw tu hi? Siseh ah mipi a kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm tu. Hika zawn ah kut rak samh cio ding zong a thar in kan in sawm ṭhan hna i hika zawn ah kan host hi a line a ciang kuang deuh lo caah khan a ruah zia tu rak kan thiam u law. Cuti si ahcun keimah nih hla fungkhat te ka rak sak lai i puan bangin a thar ṭhan timi Thantlang hla kha si lai i kan zapi thazaang la ṭi dingin ka van in sawm hna. A dih nika zawn ah ka nu meng kha va chim ding ka van in sawm lai. Puan bangin a thar ṭhan, thinlung le mitthlam ah kan semnak lungrawn Thantlang khuapi kha nu ci sian lo bu in biangno mitthli te he khuai ṭiau hluan in kan ṭian ni te kha nutar putar sem maw mizaw dam lo tiang zong bawm le cawi bu in kan zam ni te kha ho zatom tu ngei lo bangin kan ṭian ni kha ihza. Ziaza mangchia le si kho ṭung lo. Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte futsam ah nan chan mi kha mu. Phil ni um kho hnga maw kan tukhal le hawi daw sahrang liam bang nan rak ciammi te kha ho dom ngei lo bangin nan liam zan kha ihzan mangchia siseh ka duh ee. Maw kan dum le hau le cin le thlak vialte aw zei pei maw nan rak lawh dih cang hna ee. Maw kan zuatmi ṭilva zei pei maw nan lawh ee. Mui hmuh ton ṭhan um kho te hnga maw. Nu kan si mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu kei lo tein kang mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte futsam ah nan caan mi kha mu. Khuaching tluang dang pan in riak lang vate luang in kan vah veinak hmun ah cheukhat hna cu leidai in kan ciam ta lungrawn khir ni caan ah an bau cang lai kan tling ti lai lo. Maw a nung kan Pathian Babylon saltang bang kan semnak lungrawn kan ngai tuk cang ee. Rak kan zaangfah hram law a tangmi te hi cu tlawtlau ti lo kan kirpi ko mu. Nu kan si mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan nih kha mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan nih kha mu. Nizaan bak in khan tlangrai nih a ka phak hoi ne. Hei ṭheu cu zan ah khan rai nih a ka fen pah, ka hrom na a fak pah le mipi a kan zohtu a ruah zia nan van theih ding ah khan i ka zawn in ka van in nawl hna. Dr. Boy, nangmah kut ah caan kan pek. Si si. Hello, Meli kan lawm. Tu kha Dr. Boy kha a line a van chia kuang lo, a van remh pah cuahmah le van ṭha ṭheo lai. Khom si kan lawm tuk si. Caan nan bang kan hmanpi cuahmah. Amah kut ah caan kan van pek ṭhan ko lai nain Nu Meng, Pi. Pi Nu Meng kan ti la maw Pi Dar Meng kan ti lai dek si. Ah nangmah nih caan van kan hman piak law nangmah caan van si seh law ti a kan Dr. Bawi nih an van kan pe piak ṭhan te lai. A lai mun ṭhat ko lai tiah kan zum le. Ticun na kha nangmah caan si seh law. Meng. Kai lawm, kai lawm. Vaurawng tlangaunak hmun ah atu bantukin CCTA committee min in aa ṭhutnak le saherh bia khi kan thinlung i a ummi te kan hawikom zong nih tuah ve hna sehlaw i tel ve hna seh ti duhnak te he chim biachimnak caan ṭha ka hmuh ca hin kai lawm tuk. Vaurawng tlangautu kan hawi dawt le hna le kan fanu le hna zong kha upat hmaizahnak sang bik kan in pek hna. Nan dam lo bu le nan bat tuk bu in hi tluk tluk in ram le miphun caah thazaang nan chuah i ral nan domi zoh tikah hin a tluk tluk awk nan ṭha lo, kan in tluk hrimhrim hna lo. Bawipa tu nih damnak in pe hna seh. Kan fanu Meli zong kha taksa ah damnak na hmuh ṭhan nakhnga thlaza kan in campiak lai. Um, atu bantuk i uh, CCTA committee min in uh, kan rak ṭhut tikah hin kan committee chairman zong nih khan lunglawmhnak tampi chim cang i kei cu lunglawmhnak kha uh, tampi ka van chim ti lai lo, kai rin ko lai. A luancia kum thong hnih le kum sarih lio hrawng ah khan uh, Reverend Dr. Sidu Kam nih khin phone a rak ka chawnh i Thantlang peng ṭhanchonak caah uh, rian kan ṭuan i atu hi kan thok cuahmah cang i fund zong kan kawl cuahmah cang i uh, ngunkeng rian na kan ṭuanpiak kho hnga maw tiah phone a rak ka chawnh bal. I mah lio ah cun CNA CNF tangka keng ka rak si. CNF ngunkeng ka rak si i uh, ka duh ka rak si thiam lai lo kei cu tangka keng ka si cang ngunkeng dang ka si cang i tiah khan ka rak ti ka rak el. I mate khan caan kha va kal ko i CRDP in Thantlang peng ṭhanchonak an cawl Sailo pa te hna anmah Reverend Dr. Sidu Kam te hna lila nih cun an phaknak kip ah hin Thantlang peng paohpaoh kha khi biaruahnak le thazaang forhfialnak kha an rak tuah i chawva tampi zong an rak pek kan kan Thantlang kan Lai kan hawi pawl nih le a ṭhawng ngai a rianṭuanmi zong a tam ngai vei zong fan zong tam taktak an rak kawl khawh i cu lio zong ahcun ka rak upat tuk hna ka rak lawmh tuk hna i kei zong Thantlang peng ṭhanchonak caah thazaang ka chuah kho bal lo ka rak i tel kho bal ve lo i ka sia kha a herh peng ka sia a her tuk ko i caan cu tihin a va liam i uh, i telnak caan zong kha um hlei ti lo sihmanhsehlaw atu ah kan ram kan miphun nih kan duh lo bikmi kan ṭih bikmi ral doh ding kan ngeih tikah hin kan ut kan kang kan thi zeitluk in dah thinphang le thlalau lengmang in tlik le zaam a si i zeitluk in dah tlanglo khua hna khuafo khua hna Chuncung Hniarlawn ti bantuk hna an tuar mi ruah tikah khan lung hi a fak tuk daite um awk hi a ṭha hrimhrim lo. Atu lio i daite kan um ahhin cun Pathian hna hrim kan tla lai lo timi kha kei zong kai fiang tuk ve. I atu bantuk Thantlang peng i zohkhenhnak ding le Thantlang peng i hruainak ding ah zeitindah kan cawlcangh lai, khua kan khan lai timi kan pale nih an hrihhawhmi zong ah hin lungtho tein kei zeitel san ka tlai hnga maw tiah ka vai tel ve i committee chung i ka um ve tikah hin zeithla ka tuah khawhmi um ve hnga timi hi ka lung chung in kai zuam kai zuam i hruaitu kan si khawh lo hmanh ah hruaitu ṭha kan si khawh lo hmanh ah zultu ṭha chim a ngaimi hnuzul ṭha cu kan si awk hrimhrim si timi hi kai fiang i tuzan ah hin khi vun chim ve ka duhmi cu ka bia zong a sau tuk sual lai ca kei hi mithar ka si i atu hi ka voikhatnak ṭhut a si tikah hin a chimrel zia zong ka van thiam lo deuh sual lai i a ruah zia vun ka thiam u law mah hi CCTA conference caah a herhmi dingmi khual ram ramleng lei in khual hna kan cah hna i a herh dingmi chaw le va zong kha nan nih Thantlang dawtu nubu kha fan kawltu si u an kan ti. kan nu le a tam u hi an rian a tam deuh caah keimah tu nih ṭuanvo ka van lak i kan hawile tampi kha phone zong in kan in chawnh hna i Thlantlang peng conference ah nan chawva nan rak hlut lai, nan caan zong nan rak pek lai, nanmah mipum hrimhrim zong nan rak i thawh lai tiah sawmnak zong kha tampi kan rak tuah. Le tuzan zong ah hin hika Vaurawng tlangaunak in kan rak tuah chap rih le hihi hi kan sining atu lio kan sining ah a herh tukmi a si caah khan kan tuahmi a si. Kan pale hi a tam u cu 60 60 kum nga hna an si cang. Pastor an si rih fawn. Dai tein pension lak i dai tein Khrihfabu ah dai tein hnathiang tein thadam te um an duh ko. Sihmanhsehlaw kan sining le kan miphun nih a tuarmi le a simi an ruah tikah khan an um kho lo. Dai te um awk ṭha lo. Hihi hi Thlantlang peng i zohkhenhnak zongah kan tuah lo ahcun timi khua an khan tikah hin mi tampi phone kan chawnh hna, kan in chawnh hna, kan in sawm hna, chaw le va zong kan in hal hna le tampi chaw le va zong nan rak pek. Cucun kan chuah cio lai, thazaang kan rak chuah cio ko lai tiah a kan timi zong tampi nan um i lungtho tein lunglawm tein hi CCTA nih ai timhmi conference ahhin i tim i timhtuah cio le i tel cio ding le veikhan nan rak i timh cio ca zongah kan i lawm tuk. Le ani caan zong a nai ngaingai cang. Phone kan in chawnh hna lio ah khan May ni 15 hrawng ah cun thongkhat in hong kan hlu, zanga in hong kan hlu tiah kan in halmi hna tete zong kha kan rak in ti hna i tuzan thaizing in tuzan zong in siseh thaizing kiptu lei zong in siseh nan rak kan kuat cio cangnak lai zong kha hika hmun in kan in nawl ṭhan hna. Cucun nanmah cio zong mah khi June thla ni hnih le ni thum ahcun nan rak i thawh cio i nan rat cio i Indianapolis CEBC biakinn ah nuam tein kan lungretheihnak siseh, kan saduhthah siseh, kan sining vialte hna kan i hrawm hna lai. Nuam tein ni hnih le zan hnih chung caan kan hmang hna lai. I atu i vei dollar thongkhat in Thlantlang peng zohkhenhnak ca le CCTA conference ah dollar thongkhat in nang rak kan bawm ko, dollar zanga in rak kan bawm ko tiah kan in timi hna zong nan um. Kan in phak khawh rih lomi hna, kan in chawnh khawh rih lomi hna zong nan um. Kha hna zong kha kan rak in chawnh cio te hna lai. Kawlram pumpi ah hin vei a caan caan ahcun Be Chin le an kan ti hin Hakha Chin kan i ti ko. Hakha cu kan khualipi si caah Hakha Chin kan i ti ko. Sihmanhsehlaw Laitlang chungah cun Hakha Chin i ti awk ṭha ti lo. Ṭhanṭalan Chin bak kan si. Matupi Chin, Tiding Chin, Mindat Chin, Ṭhanṭalan Chin bak kan si. Le Thlantlang peng a simi paoh kha cu Ṭhanṭalan Chin kan si caah khan atu i Thlantlang peng kan cawlcanghnak le kan i hruainak ding caah hin cun ahohmanh vei khi luat loin kan rak in phak dih hna la le thazaang chuah cio ding kha kan rak in hal cio ko hna lai timi zong kha ka van nol chih rih duh. Cucun mah hi kan kan cawlcanghnak kan tuahmi hi Thlantlang siamremnak sersiamnak caah timi a kan timhtuahpiaktu le a kan zuampiaktu zong an um lai i ral kan tei tikah kan i timhtuah chung kha a hauh caah khan nu hna zong nih hin kanmah le kan si khawh tawk in thazaang chuah ve hrimhrim kan hau i kan rak cawlcangh ve hau. Atu Sailo nu nih a chim cang bangin Indianapolis ah Sailo nu le Pastor Biak Ṭha Hnem nih le an hawile hna nih an kan thokpi i cawlcanghnak kan ngei ciammam i a ṭhahnem tuk san a tlai tuk i Thantlang biakinn pi a kangh hrawng ah khan kan lung a fak tuk. A fah kan lungfah khi zual ko kan inn a kangh cio pin ah khan le kha lio ah khan fundraising kan tuah Indianapolis ah khan Women in Indie Women Fellowship in khan kan vun tuah i an van thawh cio i thong 15 hrawng kan ngei Le cu zong cu Thlantlang khua topinak, Thlantlang khua ca kan timi si. Le pek ding kha kan an um lo, kan thei rih lo i tutan i CCTA nih conference a van tuah i um, committee hna a dir tik i ṭuanvo latu an um tikah mah kha Indianapolis i Thlantlang khua ca fundraising kan rak tuahmi 15,000 zong kha kan in hlut te hna lai timi zong kha Sailo nu he hin kan i ceih ciami si. I committee a dir hrimhrim kha hau, hruaitu kan neih hrimhrim kha hau. GTRO zong nih ral dohnak ah he thazaang an chuah ve. I kha bantuk khan IDP lei zong ah siseh, a dangdang zong ah siseh, a herhmi kha a tam tuk. Zeitluk in dah kan Lai hritan hawi hna lau lengmang in an tlik an zaam, an zaam an tlik buin an thih an lo tuak tikah hin a fak tuk hringhran i um sawsawh i um lo tein a kan hruaitu hna le a kan hrihhawhtu hna nih mi bawmhnak ah ralzaam hna zuanhnawhnak ah siseh kan ram dirkamhnak le raldohnak caah siseh tiah an kan timi ahcun thazaang chuah khawh kha i zuam cio hna usih law kan sinak cio kan si khawh tawk cio in kanmah khap tawk cio in khan ṭang ko hna usih timi kha vun chim ka duh. Ka bia zong saupa tampi kai lawm. Seh kan i lawm tuk. Kan pi Darmeng ICBC ah nubu chairman a si. Indiana atu i Thantlang dawtu nubu timi ah hin tuah chim bantuk khan anmah nih khan Thantlang peng deuh ah ani hi cu khuaruat kho deuh a si lai timi paohpaoh hna beiseimi paohpaoh kha cu phone in an in chawnh dih hna an kan chawnh dih le kha hi zat hrawnghrang cu van i zuam ve an kan timi kha a um dih le a chim ning ahcun an kan el lo a ti hohmanh nih an kan el lo a ti le cun Thantlang khua nih a tuarmi hi Kawlram pumpi khua nih an tuar cio i le a tuarmi vialte lak bak ah hin standard in Thantlang bantuk nan si nan si ve la ti ṭhihphaihnak ah hmanmi khua a si i cucu Thantlang khua dirhmun cu si. Nan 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 kan bia nan ngaih lo cun Thantlang bantuk in kan in tuah hna la ti bantuk khin Thantlang khua an kan tuah to ning hi ralhrang hna nih hin midang ṭhihphaihnak hna khin an hman phah i cucaah hi Thantlang khua a kokek zong deuh zong kan um. Cucun Thantlang peng Thantlang khua a tomi zong hi kan um. Le cu hi hi hrimhrim hi cu hi zawn ah hin cun biatak tein van tan lak cio khi a van hau le khakha Thantlang dawtu nubu dirhmun in nu le aiawh khin mu ai te cu khua van ruat ko u ti i hmaikhap lo nga in phone an van in chawnh mi hna kha khakha cu an bia nan el siang bal hna lai lo ti kha kei zong nih ka zumh ning ka si ve le khakha a herh tuk mi si le tu i anmah zong tlamtling lai tiah ruahchannak kan nei hi tuanvo zeimawzat an kan lakpiak mi a kan lakpiak rih lai mi cungah khan kan i lawm tuk ti kha van chim ka van duh i anih hi Thantlang dawtu nubu timi aiawh in tu CCTA timi Coordination Committees for Thantlang Affair ah hin ai telnak kha a si. Hika Sailo nu ka tu nih chim bantuk khan mah hi a tlangpi khan nih hi ai telnak kha tam tuk tikah khan advisor zeikip ah khan mu supervisor a kan ve deuh ding khan kha kha nih kha Sailo nu kha dirhmun kha si i ka hen Reverend kan pa Reverend M Thong Kam hi an nih hi pastor fellowship uh, uh, si pastor pawl hi biatak tein an si khawh tawk tein an cawl peng ve i an ba taktak pastor an i manh bak lo pastor hi caan hrimhrim an nei lo le cun hi Thantlang khua sersiam ṭhannak hnga ding siseh cucun IDP te hna refugee te hna zohkhenhnak ah hin rethei ngai in thaba ngai in a cawlcang pengmi an si i a bikin mai CCTA hi ruahnak a van chuahtu zong hi anmah pastor fellowship nih hin hi ruahnak an van chuah cu cun an van kan chimh ruat tikah kei hi tuzan ah hin CRDP timi Chin Relief and Development Program timi kum thong hnih le kum li kan pa le a phak rak phan hmasa cem nih kum sawm kan ṭha lo khua le ram ca zi te tal cu kan tuahmi a ṭhahnem ko la ram chung ram leng i pehtlaihnak te lam hi um ko seh an rak ti in vision an rak neihmi kha atu tiang hi a kal i nga kha CRDP an kei hi tu lio hin president ka si le kan Reverend Dr. Cung Lian Hup kha kan CEO a si i Thantlang kha kha hi Kalaymyo le siseh Thantlang khan siseh rianṭuannak cawlcanghnak kha kan nei cuahmah lio asinain atu i mah kha COVID ruang khan a van cawl kho ti lo i acu pin ahcun ralhrang nih kha project vialte inn le lo sakmi vialte zong an man khangh dih tikah khan a zeihmanh kha cawlcangh awk a ṭha ti lo le cuticun a cawlcang lo bantuk khin um khi a si i active kho ti lo le asinain atu mah hi CCTA a van dir tu hin zeital kan tuah khawhmi kan tel khawhnak lam um ve ko la ti khan CRDP zong kha atu hi mit a van au ṭhan ve i atu tan mah hi hrimhrim zong ah hin i dollar thong 30 kha kha a van i thawh i cucun CCTA hin a van i tel i cucu atu ah hin amah hi CCTA timi ah hin Pastor Fellowship cucun CRDP le Thantlang dawtu nubu cun a bik in tuzan ah an i tel kho lo GTRO hi atu i ani cu ral a do cuahmah mi rianhrang cem a kan tlaihpiaktu GTRO hi anmah hi a pical cem a cawlcang cu an si i hi vialte i komh hin atu hi CCTA hi tu hi van kalpi a si i raimi June thla nikhat nithum karlak kha kha ni hnih chung mah kha conference chun ah meeting chun ah ruahnak chuah cio zan ah atu i kan sawmmi hna kanmah Vaurawng team le kan nungak a ra kho ding passport an neimi hna zong kha visa an ngah ti kan theih kan i lawm ngaingai an rak ra hna lai i New Zealand lei in van hlei sung zong kha rak ra lai ti kan theih cun ka dang ka dang in kan pa le rianṭuan mi rianṭuan ṭuanvo a neimi hna visa a ngah khomi hna kha an rak ra ve hna lai. Cuticun hika ah America ram chung i a ummi a kai tel ve awk a si ko a timi paohpaoh hi kan i sawm dih kan si. An ka sawm lo le kei cu ti khi a um ding ka si lem lo. Tuan deuh an chim cang kha. Cucu bantuk cu an hri e an ti cang khan mah rian ruah an rak i ruah cio meeting kha va kai si ko. Le atu lio kan dothlennak cu aho hlei ka va rin awk an um lo. Le hi zawn ah cun ka va ka vai tel ve seh, ka va kai ve seh a timi paoh paoh kha hi atu a ra laimi CCTA conference ah hin sawm dih kan si. Tuzan zong hi hika Vaurawng i van ṭhutnak hi a tlangpi cun mah cu thawng i thannak le i sawmnak le i theihternak kha a tlangpi in mah kha i ṭhut hnawhchan cem fianternak tuahnak kha a si le sullam kha cucaah cun mah hihi atu lio Thantlang khua dirhmun Kawlram pumpi dothlennak ah fak bik i a tuarmi khua midang ṭhihphaihnak tiang i an hmanmi khua a simi kha ka hin khuatung khuavang a tah khomi khuakhing a ṭhai khomi nih khan zeihmanh hi kanmah le kap in tlolhmi nei lo tein kan tuah hnga dingmi vialte hi tuah hna usih funtom hna usih law hi sersiam ṭhan usih timi ruahchannak vision he khan hi CCTA hi atu hi kam khat cun hnabei hin zeidah kan lawh lai timi kha theih ngaingai zong si rih lo. Conference ah khan brainstorm i tuah i ruahnak van chuah cio i cu hnu cun a herhmi kha tuah khawh dingmi kha pehzulh te ding khi a va si hnga i tu tiang cu khatiang hrawnghrang pin kha ho nih khin va hei chim khawh cio khi a si lo le thazaang tampi chuah a hau tangka tampi rak chuah cio a hau i mah le zawn cio tu khan tlolh lo te khan ṭuanvo rak lak cio hna ti te tu kha keimah ṭuanvo neitu pakhat dirhmun in van chim ka duh i hika hin ka van chim kanmah Vaurawng team zong hi ka hin kan i tel ve ṭhiamṭhiam i Pu Alex Thawng kha tuzan hi ani hi ai manh lo taktak ve Khrihfabu siseh CBCUSA siseh ṭuanvo tampi khin a si le ani hi Vaurawng team aiawh i kan represent kan kuzale ka ti lai cu mu asinain amah kha van tel khawh lo caah khan hi mah hi ah hin Vaurawng team zong hi kanmah zawn te khan cun atu bantukin tu zong hi media kan dir piak hna her ning in an kan an kan herhmi paohpaoh kha kan si khawh chung in kan i zuam ve lai ti khan tu hi an kan khehmi ṭuanvo paoh i lak ve ding zong khan kan dir ve ko i hi tikah khin report tete tunai i kan kan pa Reverend M Thong Kam nih van chim bantuk khan hi tikah khin Vaurong Vaurong in hi zawn ah hin zeican dah Thantlang operation ca hin i kan i tel ve khawh cang le ka rian kan ṭuan cang ti zong khi report peknak zong kha a um ve te lai le cucu Vaurong kan dirhmun i CCTA ah kan i telnak zawn kha a si te lai le tlamtling deuh tein kha tik le caan ah khan a zong kha chim le relnak caan zong um te lai. Si kha kha tunai khan update khan nan van tuah ka ka line kha van tha lo le hi kan computer hi tak um tawn le technology kan theih khawh mi pin ah khin thil um tawn zei ruang ka thei ve lo a van dir le khati khan um le ka van chim kho lo le update te kha ka van tenh ta la. Hika hin DHL Clayton i rian a ṭuanmi group kan si i a Kawlmi pathum zong an i tel ve. Atu i vanṭek nan timi caan kan van i zuam ve i dollar 385 man hoi min in a rak lut. Kan i lawm tuk kut van beng ta hna usih mu. A sunglawi tuk mi si. A bu tete i hmunkhat ti rian ṭuan timi nih thazaang an chuahmi hi a sunglawi tuk. Tangka chuah ciocio zong ah khin thazaang funtomnak nih le nang te a langmi nih hin midang zong thazaang kan pek cio kan i lawm tuk. Cucun zan chiar te Vaurawng ah nai hrawnghrang a man kan thazaang van kan petu Tlangrua Mangvel Ceu sinin dollar 100 rak rak thawh ṭhan kan i lawm tuk. Cun Joel Van sinin dollar 100 kan na na kan rak hmuh kan i lawm tuk. Cucun Thawng Sai le Pa Hniang Zangtlang sinin dollar 200 cucu tuzan nih update ka van tuah khawh si ni dak ca khan kut veng nai lawmnak van langhter ta hna usih. Ka sia cun cucu kanmah Vaurawng team lei in lungum bia biahalnak siseh kha caan kan van i pe ta lai le Pu Van kal hla deuh Pu Van kha ka van in sawm hmasat lai le na lungum bia siseh biahalnak siseh kha van chim ding ka van caan ka van pek ta. Hello siseh tuzan ah ai hmu bal lo te nu meng ka van hmuh le kai lawm tuk aw. Na nau tuk. Siselaw tuzan ah Vaurawng tlang in Thlantlang ser ṭhannak hei ti ko usilaw cucu Vaurawng tlang i kan au tikah ruat thiam ruah thiam lo khawh a si zapi a cheu nih sihmanhsehlaw bai ah Thantlang cu Lairam chung i myo pakhat a kangmi a ṭiomi ṭiotakmi khua a si caah zong ah siseh law cun tutan ah hi program hi thil a suaitu hi Dr. Bawi nih van chimmi Pastor Fellowship an si tiah khan a ti i kai lawm tuk. Mi hi tuan deuh khan Dr. Bawi nih a ka chimhmi kai lawm taktak si keimah hmanh dam te ko um ahcun uh, kal khawh ve kai zuam lai ti tiang khan ka thinlung a ummi si. Zeicahdah kai lawmh ti ahcun atu ral doh lio ah acu ser ṭhannak kong hna cu ral tei hlan ah tiah ruah awk a um. Asinain kan hnulei i kan tlun lio ah India ram chungah Mizoram chungah ralzammi Halkha peng in siseh, Thantlang peng in siseh, kan pale tampi he bia kan i ruah, kan i tong. Kan tei ko lai, Thantlang kan khua kan kir ṭhan te ko lai, kan umnak khua cio kan kir te ko lai timi thazaang peknak ka chim khawh bak ah kum 77 a simmi uh, nih a ka timi cu aw a si ko na kan chimh le a ṭha tuk kan tha zong a tho asinain a dang cu nan kir te ko lai kei cu ka kir ti lai lo tiah a ti. Ka ka um kho bak lo. A holh zong ka holh kho lo. Ka ngaih a chiat tuk ah hin. Cucu Thlantlang kan patar pakhat a si i Halkha peng lei in an si zong ah kadang kadang in a tizammi upa he bia kan ruah ah Thantlang hmanh atu ning i khiti i hunh peng ko ahcun zeitik ah kan kir te lai timi hi bia ṭha ṭha nan kan ruah ko zongah kan thinlung ahcun hme cu a um khawh lo cu aw tiah a ti. I tutan ah kan pastor te nih hi khua nan van khan tikah ral kan tei lo tal kan tei rih lo tal atu in Thlantlang ser ṭhannak ding kong kan ceihmi thawngpang hi a va leng te lai i hi hmanh hi kan tarnu kan tarpa thinlung chungah tam tuk thazaang a pek hna lai ti khi ka hmuh. Zeicahtiah cun ral tei loin Thlantlang ser ṭhannak ding a sullam a um lo caah aw hi hna nih hin ral hi kan tei hrimhrim lai ti hi an hmuh ko hi timi thawng an theih tal ah khin an thazaang a um lai ti kha ka ruat i a ṭha tuk ka tinak a ruang a pakhatnak bik cu kan IDP hna kan ralzaam hna tarnu tarpa zeipi a tuak kho ve ti lomi hiti thawngpang dide lawng ngai i Thlantlang zeidah a lawh cang ti cuka chuncung an khangh cuka khua an khangh van ti thawngpang chia lawng te a thei ve mi an caah cun thil fawi a si lo. An tuar tuk. Cucaah cun kan hnulei i Thlantlang doh lio ah khan zeimawzat palik len hrawnghrang van lak lio ah khan zeitluk in an tha nuam ti ahcun ca he an van ka kuat upa pipi tar pipi nih hin cu tluk dirhmun cu nihin ni kan dir lio a si caah ral kan tei lo tal cucu kan tuahmi nih hin kan tarnu kan tarpa thinlung ah tam tuk thazaang a pek hna lai timi zong khi ai tel chih ai fon chihmi a si caah thil ṭha tuk a si. Hi pin lei ah kan chim ṭheo khual kan tlawnnak zong kan chimmi cu ralhrang kan tei cun innkang a tongmi a ut a kangmi a tongmi khua vialte a thar in kan sak ṭhan lai ka ti. A har ko la a cheu nih in ti. Zeicahdah a har lai? Ralhrang hmanh kan tei ahcun cu inn sak cu ramthumnak ah minung a ting i a um ve cangmi miphun nih zeidah kan i harh? Zeihmanh a harmi um lo. A hlannak ṭha deuh in kan sak lai ti kha kei ka bia cu si i cu nih cun tampi an thazaang zong khi a pek hna. Tuzan caan ah Thantlang ser ṭhannak ding kong hika hmun hi tlangaunak ah zapi nih an theih khawh nakhnga tiah tinak hmun in kan au tikah phundang in kan ruat hlah u. Kan dihlak in Laimi paohpaoh hi meeting tikah hin hi kong ceih tikah hin kan dihlak in sawm kan si. Laimi a simi paohpaoh kan dihlak in sawm kan si. Thantlang cu Lai khua a si, zeitindah chanthar saṭal in zeitindah lam maw kan tuah hmasa lai, zeidah kan tuah hmasa lai ti tiang zong kha zeicahtiah cun kan ram ai thleng la, ai ṭhen te tikah, ai thlen te tikah kan dihlak in atu chanthar ram ṭha saṭal in kan ram kha kan khua kan veng kha ser te ding hmuitinh a si cang caah cu zong ah cun Laimi paohpaoh kan dihlak in sawm kan si ti kha ka van chim duhmi siseh law ka bia sau ai tim siseh aw ria aw kai lawm tuk Dr. Bawi. Siseh kan i lawm tuk kha bantuk kha practical i hmuhtonmi chung i thazaang a pek kha a sunglawi ngaingai mi si. Le si kanmah lei kha ṭhiamṭhiam khan kan pathawng ka van sawm ve la le biahalnak siseh na lung um bia siseh kan chim ve te ta ding ka van sawm. Update zong siseh na neih ahcun mu. Hello, se Pro ka lawm. Update tu hi ka van nei kho lo tuzan hi. Si tuzan ah hika ah CCTA lei tawlreltu hna cheukhat zap vei ah cheukhat kan ti la. Cheukhat nih nan van kan tel bik khawh kan i lawm tuk. Thantlang kong hi vei chim ahcun hei ti ko lo ahcun Thantlang minung kan si le Thantlang minung kan si le anmah lei an si ruangah tiah an ti men hnga. A ngaingai ti cun fak khun le tuarmi kan si ko. Tuar cio cio ah a din deuh le fak deuh zong khi um caah khin fak khun cu kan si ko bakin ralhrang zong nih hin ral khunmi ah khin hlam maw kan tlak ti awk khin i ruah khawh kha si. Tuar cio cio ko zongah har cio cio ah har kan um har chin kan um ti phun in tuar cio cio ah hin a fak chin hlei kan si ko tiah i ruah khawh kan si ko. Le hika a ra laimi June thla nikhat in nithum kar ton ruahnak ah Pu Van a van chimmi kha ser ṭhannak tiah van ti le se deuh rih rua lo le tiah ka ruah le hi ton pumhnak ding ah hin chuah khawh zuam cio hna usih. Kan chuah ding hrimhrim zong si. Zeidah khua kan khan hna lai? Zeidah khua khannak dingah zei bantuk ruahnak dah na neih ve? Zei bantuk ruahnak dah na chuah khawh ve lai? Kan chuah khawh cio lai. Hika a bu in bu 20 le bu nga fonh tiah nan van ti kei le bang ca a vai a rel awk zong ka thiam lo cu zong zong bu cu Thantlang peng a cu vial le cu zat bu um cu ka ti le ka khuruah zong har pah cu vialte van a fonh ding khi cu vai van ruah tikah kan thazaang a van ṭhawnter ngai lai ti khi van ruah khawh ngai si. A phi zeidak lo te lai kan thei rih lo nain kan thazaang van ṭhawng ngai te lai tiah van ruah khawh kha si i kan zapi tein tel khawh zuam hna usih. Hi hmun ah hin kan ruahnak fun hna usih. Ral teinak zong i ceih salai fiang ko mi cu hi hmun ah zeitindah ralhrang hi kan ṭhawl khawh hna lai ti kha an i ceih te hrimhrim lai, i ceih hrimhrim si te lai. Le nangmah pumpak i tel ve law, chuak ve law, na ruahnak kha chuah ve. E, tuzan ah an van ka vaurawng tlangaunak an rak chuah chanmi hi a tlangpi an chimmi an bia van ngaih cio tikah hika hmunhma in rak na tel ve ti kha thawng an kan thanh in kan van an aw ngaih in kan van zoh tikah rak na tel cio ti kha an rak kan sawmmi kha si. Tel khawh cio rak na zuam hna usih law ruahnak ṭha ṭha idea ṭha ṭha ang ka sawm ve lo ti kha tu lio dothlennak cun i sawm rai si lo zeitindah ral kan tei khawh lai ti kha zei bantuk lam in dah kai tel khawh ve lai ti kha kanmah le kan rian cio kha rak si ko. Kan rian cio kha tuan i zuam hna usih law hi caan ah khin tel khawh rak zuam cio hna usih ti kha keimah lei zong in keimah pumpak ruahnak te kha van chim ka van duh ve i hika sa thawng kha van hal ta ka duhmi cu vei ah pastor fellowship lei hoih zong in hi ton pumh biaruahnak ah hin zei hna tal khi biafunnak kan tuah khawh ko hnga ti na hi ruah chung khawhmi a um el maw? Hi vialte bu van a fonh ding i van a ton pumh ding ah khin nangmah nih na hi ruah chung khawhmi hi tel hi tel hi cu hi bantuk hi bantuk zawn tel hi cu hei ti bantuk mipi van theih ṭha chung awk ah khin pastor chung in nan i ceih ciami chung hna um el maw? Hi pawl hi pawl tal hi kan funtom kho maw hei ti bantuk khi an ruah chung cia khawhmi um el maw? Ti te kha van leh awk a van ṭhami hna um dek maw? Biahalnak bantukin. Kai lawm. Na van ka halmi van leh hlan deuh vak te ah aw kan chim ciami ai nolh lengmang mi lo ko lai nain vai kan duh fah deuh ruangah kan samh tuk sual ma tiin ka ruat pah le van fun ta khi ka van duh ṭhan ta rih hoi. Zei ruangah dah hi conference hi tuah kan duh ti ahcun atu lio i dothlennak raltuknak zong hi ṭhawntir seh ti kan duh. Pakhat. A pahnihnak ah IDP dirhmun in Thantlang peng chungah siseh, ram chungah ti ko sih, cucun ramleng ah Mizoram ah a zammi vialte hna an herhhaimi le bawmhnak vialte hi zeitindah ṭhahnem deuh in kan funtom khawh lai, ṭha deuh in kan bawmh khawh hna lai tinak ca a si. Ral a dih in kir ṭhannak le ser ṭhannak kong hi atu tein ruah a hau ti si. Cu hnu ah hmunkip ah a phan cangmi Thantlang peng hna zong nih hin cu pehzulmi rian hi zeitindah felfai deuh i ṭuan khawhnak kan nei la maw ti saduhthahnak in hi conference hi sawmmi a si. Ahodah kan sawm ti ahcun Thantlang pengmi vialte kan sawm dih hna. Cu hnuah lung a kan thawhpitu vialte kan sawm dih hna. Pumpak in kan sawm hna lo. Thawng kan thanhnak hi kan i sawmnak a si. Cucaah cun hi America ram chung i ummi nih hin cun ra hrimhrim dih ulaw ti hi kan duh bak. Europe ah, Australia ah, cu hnuah Canada ah a ummi hna zong hi ramdang nan si caah pumpak i van har kha van rat kha a har ahcun nan bu deuh te tal zong in a bu min tal in van i thlah u law ra kho hrimhrim u ti hi kan duh si. Mah te cio i rat a hau. Mah tein tlun in i on a tlun in i kawl a hau. Sihmanhsehlaw Indiana a ummi kan mi hna nih hong kan tlung hna seh tiah innka nih ong dih le Indiana ummi vialte khual neih ding zong kha nan i ready ciami si bantukin lunglawm tein ṭha tein rak i tim tuah u law khual khual tampi nan kan nei la hi ti kha ka van nolh duhmi a si le cucaah cun cu vialte tinhmi ruangah cun bia kan i ruah hna lai. Upa, kum upa, ra u, atu hlei in kan peng kan tlang kong ruahnak caan na nei ti lo kho men. Nu le hna, ra bak u, nu nan thazaang hi kan in herh tuk hna, hman kan in herh bak hna. Mino hna, ra u, hi rian pehzultu ding nanmah liang cungah ai khing la. Cucaah cun nanmah nih pehzulh nan thiamnak hnga ding caah ai thawknak in nan i tel hau. Mino hna ra bak u. Kan dihlak in kan i tel bak kha a haumi si. Hi kong ah hin lamhlat deuh ka si ti ai ruatmi, kai tel lo ti ai ruatmi zeimaw caah lau lo dingin ka duh fawn. Zeicahtiah cun hi kan i tinhmi hi a dangte peu si lo, kan ram ca sersiamnak ding ca kanmah zawn zapi nih a va zawh ti lomi tuah kan i timhmi si. Tahchunhnak a ṭha ngaimi cu atu ral hong thawh tikah hin CDF hi um hna hlah selaw CNF lawng bak hi rak dir selaw atu dirhmun hi a phan lo kho a phan kho lai ti ka zum lo. Anmah dir tein an rak dir dihmi kha atu ah hin a hong kal lengmang tikah CNF tangah an hong luh thluahmah tikah hin a ṭhawng chin lengmangmi a si bantuk hin hiti i mah zawn i rak ṭanmi cungah a ngan deuhmi ah CBC USA ah siseh a CNF caah siseh kan vai fonhnak ding caah khin ṭhawntir chinnak tu a si lai i hi CBC USA le CNF CNA caah a fek bakmi kan si zong kha lunghrin lo ding a si peng ṭhiamṭhiam mi a si. Zapi kan i hlumnak nih a va phak lomi zawn kha i hnek usih kan timi thil kha a si. Cucaah hi thawng a theimi vialte ra bak u, nanmah tein nan ra lai, bia kan i ruah lai. Mizoram in Lawngtlai hmanh in an ra, ram kan um cianak hmun in ra usih law, cun hi ram ṭha phan ciami caah hi rat hi thinlung pek le pek lo tu a si, ra u ti kha kan in sawm hna. Hi bia ceihnak ding caah hin cuticun siseh khatikhan siseh tiah aho zawn hmanh khin vai ruah ciami kan nei lo. Pastor fellowship zong nih kan nei lo. Kan i ruah fam la kan ti. Rianṭuannak tampi a ummi kha fonh awk ṭhami zeitindah kan fonh, kianh awk ṭhami zeitindah kan i kianh, fan kawlnak in siseh, peknak ah siseh, bawmhnak ah siseh, ṭuan ding kong ah siseh. Atu lio ah hi rianṭuannak tete nih i tinh ciomi cu mah i focus mi pakhat te lawng cio ah a si nain a Thantlang peng dihlak caah focus nak kha ai hlumnak um ti lo. Le cucaah cun atu biaruahnak nih hin cu Thantlang peng i a herh khunmi zawn kan zapi ṭuan dingmi kan i fun khawhnak zawn khi kan i hmaithlak dingmi zawn tal khi kan theiṭi kho hnga maw? Fel deuh i kalnak dingah atu lio i annih cu kan kaltakmi hna le IDP dirhmun in ummi cu a tlungmi nih nan chim lengmang tikah lungretheihnak in khat bia kan chimmi hmanh zong hi anmah retheihnak dirhmun lawng in an kan tikah hin kan chimmi hmanh an thei thlu kho rua lo ti tluk in kan ruah nan ti lengmang mi dirhmun ah hin lung i hlan usih law a ṭha deuhmi rianṭuannak kha zeital kan chuah kho hnga maw ti khi a si ko. Le cucaah rak suaisam ciami khi a um hrimhrim lo. Kan kha vialte rianṭuannak fonh in khan ni hnih chung kan ceih ahcun zeital kan chuahpi kho hnga lo maw tinak te khi a si ko. Kai lawm. A fiang ko rua lai dah tiah ka ruah ko. Hello, lo, ṭha tuk, na lawm tuk. Si maw? Siseh, si si kan i lawm tuk si. Uh, hihi uh, phun phun dang deuh zong hi tulio bantuk caan ah hi bantuk uh, a ummi hi an tuaktan mi ti zong kha puan lau deuh khin cun ruah khawh khi si. Asinain kei kai fian na bang ahcun number one ah Thantlang lak ṭhannak cu cun uh, thazaang peknak atu ah Thantlang khua kan kipi harnak a tongmi hna ai ṭhen thak dihmi hna biatak tein tu an bei dong tuk cang lung dong tuk cang hna tu nei puvan man chim bantuk khan biatak tein thazaang pek kha kan hau i cucu an stress tuk kan ti lai cu hlei in khua ti i bak i zeizawn kan kan um lai ti hngal lo an ummi kha kha thazaang a pek ṭhannak le thipin ah khin hi hmailei ah ralrin dingmi tete hi step by step in ral hna teinak lam hna hi panh selaw rak ralrin chung dingmi pawl cheukhat hi khua kan ngai tuk ti ah khin Thantlang khua an lak an nei cang ti le cang khan a ran khawh chung tlung colh i khuasak ai tim colh mi hna kan um kho men kha bantuk pawl zong kha a si kho lo ho hmanh nih cun si hlah si ti bantuk atu lio khoi ka hmanh admin zong kha um ti lo tikah khan kha bantuk zong kha ralrin ding mi tete zeizong zeizong te kha a tlangpi khin rak ceih khan chung rak khua rak khan chung a herhmi khi a tam tuk tu cu bantuk khan ruah cawk kha si rih lo khi tik tu ah khin khua ruah a si te lai i cuticun hi thil hi thil nih zeidah a chuahpi lai timi ruahchannak hi tuah deuhmi si ti khin keimah pumpak zong kai fian ning kha si ve le cucaah cun thazaang tu hi pe ko hna usih law khoika po atu ah Thantlang khua atu ah hla tunai Malaysia ma Malaysia man sakmi hla Thantlang khua hla an sakmi kadang ceu hla an sakmi zong hi hla man phuah tharmi van ngaih poah khan cun mitthli hi nan mitthli tla cio ko lai hla an phuah tharmi ka van ngaih poah han cun ka mitthli hi an, an, an tla dih ruang cu kan tuarmi hi cu an a fak taktak ko le zeiti awk ṭha lo cu te a tuar lei lawng kha kan ti khawh mi le cucaah cun hihi atu kan kan vaurawng le bang cu zeihmanh tuar sawsawh hlah usih kan tuarmi vialte hi thazaang a canter usih ti kha a si le cucu atu i Thantlang khua he pehtlai zong khan Thantlang khua nih a tuarmi vialte hi kan dothlennak tei khawhnak thazaang ah canter usih ti kha atu i Vaurawng zong nih thazaang lila hman ṭhan khawh kan kan i timhmi kha a si lila. Le si kan caan man kal pah thluahmah cang le ka hin Sailo nu siseh nu meng siseh hiti hin open in mu nan lung um bia van chim hrelmi i um si ahcun ka van sawm hna la le Sailo nu ka van sawm hmasat la le um si van chim law Nu meng zong kha. Eh, siseh, Dr. Bawi kai lawm tuk hringhran. Um, pakhat te van chim ta ka duhmi cu tunai ah khan uh, khi keimah kong he pehtlai bad comment sai lo nu hna nan telh lengmang mi cu ti kha ka van hmuh le oh, vai ah kan hnu zong ah khan khapa ṭhiam nih khan tange piat bi sai lo nu he ka fi tuk chuak se van ti le ram le miphun ca cun upat hnu tange pian kha a tha ko amah belte bantuk bad comment tial hmang ngai mi pawl tu hi cu vei ah nanmah ca tu cun tha lo nan khua mi ca zong zoh nan chiat nan khua le nan ram kan in theih pat phone ko tung hna i nan khuami ca hrimhrim ah hin a ṭha lo ee zoh nan chia cun nanmah ca zongah khan khi thil ṭha cu si la lo dahawh khi cucaah cun keimah lei khan cun Sailo pa nih a ka ti tawnmi cu bad comment na hmuh poah ah ngaihthiam ding Bawipa nih an pek ti kha philh hlah ka ti le kai ready ngaihthiam ko ka si tawk tein miphun le ram ca he tiah a phun kip in ka hei pe ve le kanmah te hna kha bantuk a van kan ti huam mi nan um ah khan cun si ve ah kai lawm ṭhiam ṭhiam ko ti kha se ka van chim duh i vei ah tuzan caan ah I tu Thlantlang sernak ding ahcun tuan tuk rih lo maw? A van timi te zong khan an van um i vision kan neih lo ah khan cun thil hi vision neih hmasat hau le hmailei ca tiang kan i ready cia khi hau i atu kan ram cu tei cuahmah a si cang ko tei cuahmah a si cang ko i vei thil hram kan thok phot lo ah khan cun a cang dingmi kha um lo caah khan kha kha tu thil kan tuahmi hi kei cu a ṭha tuk ka ti i Pakhat a dang sawm ka van in duhmi hna te ummi cu tu Chinlung chuak a ra cuahmah a ra hi US i ummi hlasaknak ah concert a tuah cuahmah mi fundraising kan tuahter cuahmah mi hna te zong hi khua kip khua pahnih ah Maryland le Milwaukee an tuah cang in an rak kan dawt piak tuk hna i kan i lawm tuk. Anmah zong Laimi kan sining tein hong kan theih ve le ni lawm tuk hringhran i an hruaitu cem hi um, college i professor Dr. Vari sile Mizoram ah hin nu thim ahcun pathum lakah thim ding pali nga lakah ai telmi ve khi si. Vai ah i tuan rak ratnak cu nan theih bantukin a tam u cu nan theih cang ko lai na bu ah nolh ṭhan ka van duhmi cu AIDS ralzam lakah a karh tuk khakha CHO Chin Health Organization nih khan si khawh chungin itu Chinlung chuak a hongmi hna Chinlung chuak a hongmi hna rak kan hman piak hna u law fan rak kan kawl piak ko u an nih kha training hika hin HIV lei training kai ding in an hong i minung pahra an si cucu kan inn an tlung le a si khawh chung in hei tiah hika hin Pu Van Ciok le keimah nih le Linda nih kan buaipi hna Rosie Boy Thapar nih kan buaipi hna i khua dangdang zong an rak kal la i kan ram ah HIV kan ram raltlanmi lakah HIV neimi minung 425 hmuh an si. Hmuh rih lomi zong um, a hmuh rih lomi ti tikah ai piah duh lomi ai check up duh lomi an um le cunak tam deuh si dawh an si. Cu lawng si rih loin malaria malaria in a zawmi tampi an um malaria ka kuaise zong kha pek an hau. Cucun vok le ar in zawtnak tu hi kan ram ah a chuak le Matupi lei Mara lei ah cun a thimi zong ngakchia pali an um cang ti si kha zong kha ka kuaise chunh an hau le cu vialte ca ding ah cun fundraising uh, kan kawl piak dingin kan sawmmi hna an si i anmah zong lungtho tein ram a buaika tein khika ah heh tiah an awn za in fundraising a kan kawl piaktu an si i hika na kan zohtu dihlak online in siseh cun khua an an phaknak kip ah thazaang rak kan pek piak hna u law timi te kha ka van sawm duh hna. Cun Khrihfabu tampi zong nih thazaang nan van kan pek, nan van kan bawmh. Kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran. Indiana ah hin thla ni 14 Mother's Day zan lei ah khin show khan tuah la tu hi Dallas ah is tu Saturday ah hin an tuah lai. Cu zong cu Dallas lei ummi siseh khuaka kip an tuahnak dingmi vialte nih thazaang rak kan pek piak hram hna u ti kha sika hin van sawm ka van in duh hna i tuzan caan ah Thlantlang kongkau he pehtlai in Thlantlang ti tikah Thlantlang peng vialte cu ramri ah a tuar taktak mi tu lio ah a zaam cemmi khuaram kan si. Mizoram ah Lawngtlai lei ah siseh, hi Ṭio kap ah siseh, hmunka kip ah kan zaam tikah hin tarnu tarpa hrimhrim tampi hika Thlantlang ah ramdang ahcun luphum kan si kho lo timi a ruat kho lomi tampi an um i an kir kho lo. Ngaihchia taktak, ngaihchia taktak, ngaihchiatnak fak cem a tuarmi peng kan si la tiah cun khi theih ciami kha si ko le ti. Ngaihchiatnak kan tuar ning hi a fak tuk hringhran caah hin hi thil kan tuahmi te zong nih hin phundang in ṭhanchonak lei lam ah le thinlung damnak deuh le i funtomnak deuh le hi thil theih chinchinnak ah tutan kan tuahmi thil nih hin a van bawmh hrimhrim ko la ti zumhnak ka nei i thlacamnak te zong rak kan bawm cio hram ko timi te kha si ka van chim duh. A zohtu nan dihlak le hika ṭhumi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Te kan i lawm. Te Sailo nu hi amin hi taktak hi uh, Pi Thong Thluai a si i amin nak hin Sailo nu ti hin vawlei cung mi vialte nih kan thei deuh. Dr. Boy, na van ka chim thiam tuk tawn le kha lung thin nuam lo mi na um la. Ka ka bantuk na ka cu ka bantuk ka bantuk na ka cu vei khi vei ah khi zei kan ti hnga negative pawl hi a hau ve cu le ka bantuk kha Dubai ah khan airport kum lio ah khan an bia pakhat ka ngaihmi cu vei nih khan Dubai i a ong khi a hlawhtling cemmi mi pakhat nih khan zeitindah na hlawhtlinnak hi an pek cem an ti le hi bantuk a ka zuam cawhmi le ka thang a ka chiattu hna ruangah hin hiti ka hlawhtlinnak si ti le cucu teinak taktak maw teinak taktak kan petu hi ve ah khin bantuk a kan thangchiattu hna hi hna an rak si tawn cu thluachuah kan petu hna rak si tawn cu le cu ka lung a um ngai le Ka van chim ta ko la hi bantuk ka si lo ning pi a ka ti tu hi an ton mi khi tam ding tete khan ning kan he nain tu zan ah cun chim lo rih ko ning mu se Bawipa tu nih thluachuah pe ko seh. Ti atu Chinlung chuak kong na van chim le Chinlung chuak an an hong chuah mi hi kai lawm taktak khi si keimah zong mu cun Chinlung chuak timi cauk zong tu hin rel man rih hna lo nai ka tuan kai kai pur mu cauk rel ding ka rel hna ka timi tu hi caan ka nei lo le tu hi zica cun mai hi ani tha te research an tuah i Chinlung chuak kan sinak kong hi rel phu te khi si i zawn damh mi ti a chuak mi kan si lo a chuak taktak mi kan si ve Chinmi Laimi hi mu le cu dah cun kan chuah kehnak le kan hri kan hram zong tha tein zawt a hau le atu ah hi kan unau hna nih hin kanmah tu pawl tu hi Chinmi Laimi hiti zoh bakin mui le sam zong siseh umtu hoi her le khuasak tintuk ning ai khat ko mi miphun khat a rak si ding ko mi hi cozah uknak le rian pennak nih khan a kan nawn nok le ramri a kan then le kan kip a kan i thek viar ti kha si le mah kha biatak tein hi i funtom khawhnak ramri kha cu kan then kan kan chok dek kho ti lai lo nain kan thinlung tal rianṭuan tinak tal i thei i hngal hna usih i tlaihchan hna usih i daw hna usih ti kap kha a va si tikah kei zong kha kha ka lung a van um ngai ve le atu Chinlung chuak timi nai Chin Cup nih a van hrinmi kha a Chin Cup nih khan fapa lianpi atu i ongla bantuk maw a van hrin ti bantuk khin kei cu ka ruah le mu ka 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 lawm taktak le ho poah na lawm cio lai le Chinlung chuak rianṭuannak zong hi kan si khawh chungin thazaang pe hna usih law atu bik in ngai te cun kanmah nih kan herh deuh hna le kan herh deuh hna mi hna thazaang kha atu lio dirhmun ahcun khakha biatak tein khakha tu lio kan ton cuahmah mi ca zong ah hin ṭhahnem santlai tuk mi khi a si i cucaah cun a si khawh chungin thazaang hi i pek tuan cio ko hna usih ti te kha na cawlcanghnak cung caah khan maw van chim hlei ta ka van duh. Le ka hin nu meng kha ka hin ka van sawm ṭhan ve ta la le i atu i fundraising nan tuahnak ve ah hin i nan i harh deuhmi zeizawn dah nan i harh cem atu ah fundraising ti cu atu mai conference ca bik in fund kawltu nan si tikah khin zeiti zeiti zei bantuk dah a dang ah fund kawlnak ding lam nan tuahmi um ti maw cucun tam tuk khi hrawnghrang khi fund hi pehtlai in mu conference tuahnak ding pehtlai in chim awk a ṭhami vial kha van kan chim chih pah ti ka van duh ngai. Dr. Bawi tampi kai lawm. Na ka halmi ka chim hlan ah Pu Van cungah khan kai lawm ve. Pu Van nih na no tuk a van ka ti le US na kan tlawn tikah khan Lai, Lai restaurant ah special in kan in dangh te lai kan pa he timi zong kha ka van chim cia. Cun tlawn hrimhrim zong kha van kan zuam ko timi kha ka van chim duh. Vaurawng i nan ṭhut caan i bia nan chimmi tete kan ngaih tikah upat awk nan tlak. Bawipa nih talent an pekmi hna hin a mak tuk ve. Nan thinlung dihlak in nan vun chim tikah khan a ngaitu kan caah ah nan kan khen tuk. Dr. Bawi nih van chim caan le bang khan cu mirh zuau khin ka um tawn cu. Khi vai a kan khen tuk le a kan khen tuk le mah kha a si hrimhrim mi kha si fawn. Cun kan fanu le iang iang te biak biak te Meli te pawl zong nan mui dawh si nan pum ra ṭhat si Nan hla aw ṭhat seh a zoh cim in kan in cim hna lo. Nanmah YouTube lawng te cu kan rak kau le kan rak zoh ko. Hi bantuk hna Lai miphun ah Pathian nih a kan pek cu thluachuah taktak a si. Cu chachap i ram le miphun ca nan vun i pek tuk mi ruah tikah hin upatnak sang bik zong kan in pek hna. Lai miphun kan arfi nan si. Uh, CCTA conference hrangah fund kan kawlnak ah hin uh, Thlantlang dawtu nubu kha uh, ṭuanvo an kan pek le meeting kan van ṭhut tikah Thlantlang dawtu nubu i committee hi Reverend lawngte an si. Atu le bang cu Reverend pakhat cu ni 40 le zan 40 rawl ul in tlang ah a kal le zeihmanh a kan bawm thiam ti lo thla kan campiak lio a si. Le cuticun uh, kan pastor pawl nu pastor pawl nih hin an kan dirkamh i uh, Thlantlang peng ṭhanchonak le Thlantlang peng i zohkhenhnak caah tiah kan van cawl i hawi kom ṭhing tete le hngalh theih cia tete phone kan in chawnh cio tik hna ah hin zeitin thla an vun kan ti ti cun ruahnak hi an kan cheuh. Ah nan thil tuahmi hi a ṭha tuk. Thlantlang khi kir ṭhan um seh law ramdang i bawmtu a nei ve lomi chungkhar hna caah khin zeitin hla an si te hnga ti kan ruah ah kan sia a herh tuk. Cucaah cun atu bantuk committee a um ahcun kha bantuk ca zong kha atu tein phaisa kan khonpiak hna la, kan thawhpiak hna la, kan kawlpiak hna la le Thlantlang kir ṭhan a um tikah sersiam ṭhan si tikah khi bawmtu nei lo ramdang i chungkhar ngei ve lomi hna ca zongah thil ṭha tuk si lai ti tiang khin an vun kan ti le thapeknak lei law te khan an vun chim. Anih zong kha van chawn ve, anih zong kha thawh ve lai, anih zong kha an vun kan ti le cuticun phone number hi kan kawl khawh tawk hi kan kawl i kan chawnh hna tikah kan rianṭuan caan cio he zong cun a si. Ai chawn kho lomi zong cu kan um rih. Sinain keimah pumpak in ka chawnhmi hna hi minung 70 hrawng an si cang. I a tam u nih hin aw si lo cu kan rak thawh ve la hmete aho sinah dah phaisa pek si lai tiah hin an vun ti. Le cu hrimhrim nih cun tha hi a thawhter tuk. Atu lio i peng le tlang kip in siseh, chungkhar cio ralzam dirhmun i an um cio nak ah siseh, kan ral tuknak ah siseh, thawh bur te a si ko bu ah an vun thawh cio Thlantlang peng hrangah an van thawh cio mi le thawh ding in an vun i timh cio mi cung zong ah hin upatnak sang bik kan pek hna. Kan lung zong ai lawm tuk. Ma cucun phaisa Thlantlang peng aw Thlantlang khua te Thlantlang khua ser sersiam ṭhannak ding le Thlantlang peng IDP hrangah tiah hi atu bantuk i bawmh kan in halmi hna cu tangka peknak kha phone number ka vun chim lai i hika zong ah hin rak pek khawh si timi kha mu 317 775 7583 ah khan pek khawh si. Ka van chim ṭhan ta lai 317 775 7583 ah khan Pi Zung Thluai a si lai. Amah sinah khan rak kuat khawh a si. Thongkhat thawh kan kan in hauhmi hna kan in tukmi hna nan um. Zanga thawh dingin kan in tukmi hna nan um. Kha pinah khan zathum te zong in zahnih te zong in zakhat te zong in mah hi hrangah hin tiah siaherhmi paoh nih vun thawh khawh si ko timi te zong kha vun chim ka duh. Le a tam u hi uh, thapeknak deuh lawng tein atu tiang ahcun kan tonmi kan chawnh khawhmi hna nih hin thapeknak le uh, van i tel cio ding hrimhrim in kan i zuam lai tinak lawng te bialehnak a si rih ca hin kan i lawm tuk. Kan peng kan tlang kan kan miphun kan lai hritan hawi uh, bawmhchanh ding ah hin kan umnak cio in hin uh, khi zei ka ti lai an zenh hrimhrim lo an lung ah rak um tuk cio ko. A ṭuantu le veitu kha a hruaitu le hrihhawhtu tu kha kan biapi tuk timi te zong kha van chim ka duh. Dr. Bawi na ka halmi ka van khiang dek maw? Tampi kai lawm. Siseh, mi kam kau har ngai le tu mi an ba tuk cang hna le i an a ba tuk cang mi i sin i mi kam van kau ṭhan kha har bak ding ka si le hmurka nem taktak vei na hau nan hau ko lai hi le biathiam taktak nan hau ko lai hi. Cun ka vialte dollar thong thong hna na man tho na man kan bawm u ti zanga hna thong khat hna van i thawhter timi cu a foi bak lomi khi si le Asinain na van chim ning ah ahohmanh nih tutiang ahcun bia hi a beng te in a kan let mi an rih lo. A si ding tein thazaang peknak bia lawng te an chim ko ne ti tikah khan te ṭha tuk khan khan bia tampi van chim i an ka an ka an ka an ka an ka khawi ve hnga lo timi tu hi buai ding si mu. Bia hi bang hlan tuah ko ke hna hi an ka tel ve hnga lo khoi ka um ve ko hi ti ding kha kan sim. Ka um ve ko hi keimah zong ziah na ka hrelh maw na ka philh ka ka um ve tu ko a timi hna kan mah cun tunai phone number ka van tar ko kha. Rak ka chawn ve u ka um ve hi cu zat tal cu ka rak zuam ve la khat zahnih zathum zanga thong khat cuka hi Thantlang ca hi tuk tuar mi ahcun ka um ve ko minung pei ka si ve cu rin hlah nan ka hrelh ahcun ka zin ka si khawh la ti kha van chim hlei ka van duh sai lo duh chim na duh mi um rua na mi zo Se meng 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 kha fel tuk le khi cungah kan i lawm taktak se tu tiang a chawt mi hna pau nih khan cun tlamtling tein thawh khawh an van i zuam le se kan i lawm tuk timi te kha ka van chim duh cucun tunai ka van chim mi kha va le awk tlak zong khi si lo nain te biak nawl lian timi ka bet comment a ka pe zungzal tu si le mah kha ka zei paoh sia tunai ka van chim mi kha zapi ca ruah zia rak ka thiam u timi te kha Bawipa tu nih thluachuah pe ko seh a kong minu dah neih khawh nak hnga thluachuah hmuh nak hnga thla ka cam piak timi ka van chim duh. Um siseh kan kan sia thawng te kha a donghnak lei kap kan van kan van kal cang la le chim van van chim chap duh mi na um bia ahcun Lawm chap ding ngaingai um ti lo ka kan chim duhmi hi a fiang dih ko cang rua tiah ka ruah. Numeng i a van chimmi le chawnhmi hna kong nih hin thil a fianter ngaimi pakhat um tiah ka ruat le cucu hitluk i raldohnak i thawh le bur hi vei a tlawm bak lo cu mu a tho lo te kan um lo cu le cu hnu ah hi kong hi a si ne lo cu kan ti la hmete van timi nih hin zeidah a langhter ti ahcun hi khuakhanmi hi a herh tuk ti an rak ruah cio ti a langhnak khi a rak si cu. Le cucaah cun Pathian nih a kan hruai ko la, a ṭha deuhmi thil kan chuahpi ko la ti kha ka zumh le cu ṭha deuhmi thil chuahpinak ding ah hin van ra ko u, upa ra u, nan thluak kan herh, nu ra u, nan thazaang kan herh, mino hna ra u, nan thiamnak hmailei ca pehzultu ding lawng te nan si ti kha nolh ka duh ko. Varo cungah kan i lawm tuk hringhran. Si kan i lawm. Le tuzaan i hika i CCTA in Vaurawng ah tlang hong langmi hi thawng i thannak le theihternak le fianternak kha a tlangpi cun a van si le cheukhat kha kha ai fiang lomi zong helhmi zong kan um kho men ai fiang dah lomi zong kan um kho men cucaah cun an kan an kan tukmi hi ti ko usih an kan hnabei seimi kha cu ho paoh nih khan a si khawh chung khin rak ka zuam cio hna usih law cucun atu conference hi kam khat lei ah khin i a sunglawi ngai ding khi si i kam khat le fundraising bantuk zong a si lai cucun meeting zong biatak te i thuk taktak i khuaruahnak zong khi a si lai i dothlennak ca thazaang taktak zong khi a si dingmi khi si. A bik cun kan dothlennak ca i thazaang ah a cang dingmi khi si. Cucun amah Thantlang caah tampi hmailei caah ruah chung dingmi thil tampi a kan ruahtertu ding khi a si le. Dr. Bawi chik pakhat te ka philh mi um e kan tlolh. Okay, man chim ta ko. Khati phaisa kawlnak ah khan khua khat ah thongkhat cio in hal si hna seh ti dawhawh kan ceihmi a um kha ṭhiṭhiam in ca kan in kuat ngai ko cang hna i khua cio zong kha a khua a hmet le a ngan um ti bak lo hihi cu le khua khat nih thongkhat i cu i harh tuk lo ding ah kan ruah le cucaah cun zaangfahnak tein van tho cio ko u, van ṭang cio ko ti zong kha ka van nawl pah duh ko hna hi. Cute cu ka van chap ta kai lawm tuk. Dr. Boy, kei zong kei zong kei zong van chim ding ka nei ve. Van chim ding ko. Zarhte zan kha June thla ni thum zarhte zan concert tuah zan kha mah hi bawmh kan in halmi hna phaisa kan in thawh kan in fialmi hna kha VIP ṭhutden kan tuah kan in tuah piak hna lai le special in mah kha nan rak tlun khawh ahcun mah kha special in nan donor nan kan tuahmi hrangah appreciate kan in tuah hna la timi te kha van chim chih ka duh. Ti ṭha tuk si si. Ti a khua cio i Thantlang peng a khua cio i tukmi zong kha a tho a tho cangmi zong kha kan tampi tin ka theih. Le a tho rih lomi kan um si ahcun kha cu rianrang deuh khin a caan a nai cang thlakhat hmanh ai duh ti lo caah khan rak tho cio hna usih law kha cu a hau hrimhrim mi khi si. Le khua le khua i hramhkauhnak zong khi a si le kha cu ai dawh cah ngaimi kan tuah hrimhrim dingmi thil khi si caah khan ziang lo te khan rak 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 thawh cio hna usih ti zong kha van chim chap ta khi ka ka van duh. Le atu conference atu i ah hin kanmah Vaurawng team lei in Thai kha kha an i visa ngah le cun Mercy visa a van ngah ve. Kha kha kanmah Vaurawng team lei anmah pahnih kha a van ra kho ding cun ma biaki kan timi ani zong kha Lai hla tampi a rak kan sakpiaktu kha amah zong kha rak ra ve ding khi si. Cucun New Zealand lei in Ngak Van Hlei Sung cucun inntek ah Genevieve Sui cu inn ah ummi si caah khan Vaurawng team zong hi active ngai in maika hin ai tel ve ding kha kan si i cucun mai hi tour zong neih khawh Vaurawng Vaurawng si lo CCTA tour zong hi neih te dawh khin a um i ai rem ai rem caan ning in hi state dang tete zong ah khan Khrihfabu chirhchan khan mah hi tour zong kha um kho te ding khi si dawh khi si le hi vialte kha zong kha rak suaisam chung hna usih law nuam ngai le sunglawi ngai in i caan khi hman thluahmah te ding khi a si le rak i ngaih ngai chung khawh khi si le hi bantuk mu a sunlawih mi hrang ah cun i ngaih zeicah atu atu lio minung hi kan stress fir ti ko su a tlangpin mu tu lio atu tluk in Chinmi Laimi kan stress a um bal lo. Hi lio caan ah hin zei bantuk video TV program ṭha ṭha zong zeihmanh kan nei lo. Ni chiar te ani an thi e cu ka cun an hliam e cu acun an tong ti lo te nih hin a kan stress ter tuk le cun hi bantuk lio caan ah hi bantuk i refresh i tuahnak program te hna hi kan hlasak thiam hna aw ṭha hna nih hla ṭha ṭha an kan sakpiak mi te hna zong hi kan nunnak kan damnak hrim nih hin a herh taktak mi khi si. Cucaah cun i banhsarhnak ding ah khan cucaah cun hi hrang hrang hnih tlai hrang thum tlai hrang zi tlai puvan nih hrang zi tlai a tlaihter hnga ka thei lo puvan hrang zi tlai tlai hnga van chim ne van kan hman ne Hrang tam tuk tlai. Hrang tam tuk tlai. Dr. Boy. Oi. Chinlung chuak zong an van i tel la kho. Eh, si si, Chinlung chuak zong. An dihlak in an i tel la. Si Chinlung chuak zong an kan tel ti lai. Lai. Cucun hika Mizoram tu lio i a van Oh, sawmte, sangte. Sawmte zong kha mai ka khin rak tel ve te lai kha kha. Ka vialte kha tu lio i tlammi hna cu an tling nawn lai mu. Tlam dingmi cu an tling nawn lai. Le i ngaih i ngaih bak ding khi si. I ngaih chung khawh ding bak khi si. Le kan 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 state zong van sawm ve hna u. Kan nih rak ra ve hna seh. Ni zong kan state pahnih nih cun an ka order cang mu. Kan khua rak kan Khrihfabu nih rak ra hrimhrim hna seh a ti mi bak kha. Keimah sinah khan pastor pahnih nih an ka order cang. Cucu hi tulio kan miphun pi i refresh i tuahnak ding ah stress release nak ding caah khan rak kan order lo law kha kha an rak ra lai mu an rak ra thluahmah la order nak popo khan cun ti zong kha van chim chung ka van duh le pu van dong da comment tong pa te van pe ta law ve cucun ve kan khar cang ko lai hi ve chim ding mi kan neih ti lo ahcun. Siseh law tutan conference nih hin kan Lairam caah hmailei lamthluan ah khin tampi hram bunhtu si hram seh ti hi ka thlacamnak zong si i a si zong a si lai ka zumh. Mah vial cu siseh aw kan caan tlai le te. Siseh. Te van dang te van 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 chim ta duh mi kan neih mi na um maw? Le cu ti lo cun yang yang sur yang ni khan yang sur ti yang sur ti mi na ngo le na me dong na kan kan khar piak te la mu. Sniper a yang hi sniper lo kan ti do sniper yang kan ti cu. Yang sur chim hlan ah mu. Kei le bang cu tu kan conference kai ngeih tuk cu ka stress vialte ka release di la ka ti le atu hrawng cu he ka van buai tuk ve la phunphun ah an ka chawnh mi hna ka theih lo caan um cu an ka hal mi tampi ka leh hna nak caan zong um le mah ka ka release viar la ka ti la kai ngeih tak tak se he bantukin a peng a tlang in thil tuah cio hi bai ah a ṭha tuk timi te kha ka van nolh duh ve kan i ngaih tuk. Nubeng se thong te van chim van nak van chim ta duh nan nei maw? Ti lo. Se thong. Ti duh hlah si aw. Kan i lawm tuk. Si si cun kha tuan ah kan i lawm tuk i khi tangka van thawh mi kut van samh te zong khan an um hna le nan cungah khan kan i lawm tuk le tu i a bikin van ṭek kan timi drone ca hi tuan herh tuk mi a si i kan ralkap hna kan miphun ca i rianhrang kan ṭuan piaktu ralram ah um cuahmah mi hna thlacamnak he kan in philh hna lo. Nanmah ca khan kan cawl peng ko. Miphunpi kan cawl peng ko. Background kan rak cawl peng ko. I van ṭek ca zong hi tampi cu a chuak lo nain atu hi a chuak ceomo ko. Lam an thawh ceomo ko le khakha zeimawzat cu vanrawng min in khakha damh van damh piak van cawk piak khawh ding nak mu khakha kan i zuam cuahmah ko ti kha van van chim zong ka van duh i si tutan atu CCTA nih a kan chim ruahmi vialte hi kan kan thinlung chung camter si lo June thla i thlakhat hmai duh ti lo le zarh thum lawng a duh cang hi hi ah hin rak kal hrimhrim zong kha Indianapolis hi hi tutan puai cu ka zawh ve la timi kha mah zawh tein mu mah zawh tein rak i thawh ve cio tu kha rak i tim phot ko hna usih le a kan deuh lai lo tiah ka ruah mu khin cun a kan deuh lai lo le cu ahcun lunghmui ngang in a philh lo awk mu philh lo awk in hi caan sunglawi taktak in kan hmang te lai timi khi zumhnak ka nei le cuticun kan caan kha hman khawh kan zuam te hna lai i hika CCDA zong hi a herh si ahcun hmaizarh li zong khan rak ṭhut ṭhan herh ahcun herh ning khan kan rak ṭhu rak ṭhu ṭhan te lai le tlamtling deuh zong in chimrelnak zong kan nei ṭhan te la si tuzan kan kan program cu hi vial tiang kha kan man hman mi si lai donghnak har piak tu dingin kan sniper a iang hi sniper lo ka ti lo sniper iang kan ti nak si le sniper iang ka van sawm lai le mah nih khan adu le bia van chim ta seh adu lo si si le adu ning adu adu le hla zong a sak khawh le nangmah nawl bak si si mu hla zong sak khawh bak si kai lawm na ti i na lunglawmnak hna hla na sak duh ahcun kan i lawm chinchin ko hnga a pei lo ding si si le na duh le bia lawng na chim in bye bye na kan tuah piak khawh nangmah kut bak a caan um cang. Kai lawm doknak van tuah zong a hau theng ti lo na ten te hi po va na hmu rai bo le a bu hri hoi sal la sau tak caan kan hman ahcun. Ah, kan i lawm tuk hringhran. Um, tuzan ah Vaurong a hramthok in a dongh tiang a kan zohtu mipi vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Ah, nan thazaang peknak in nihin ni caan tiang kan dir kho timi zong kha van chim chih le van nolh chap lengmang ka duhmi si. Ah, ka nu, ka nu kha comment tete kha dam van comment lengmang le ya ka nu zong tha tampi pek kan duhmi cu hmai ah kalmi cu mi nih cun hmuh deuh le tlaih deuh le theih deuh si ko cu ti. A kal bawlung a chuihmi a tlimi zong khi hmai ah a kalmi cu zeitindah a teh le zeitindah a tanpawr um zeitindah a ke tuah timi bantuk pawl zong tampi an theih. Natein a hmai kalmi nih cun mah kha hnulei kha zeitindah a rak tlik timi kha zoh lem lo. Kan kawl tung kan i tinhmi phak tu hi a biapi tuk hringhran. Mah caah khan nangmah zong kan miphun caah Pathian nih an hman mi kanmah miphun lawng si lo ramdang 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 zongah Pathian nih thlawn chuah le kan miphun pi nih bochan mi pakhat na si tikah kan Laimi hi mah hi vialte chung i amah pakhat te lawng i an tuahmi hna khi cu a tawm tuk rih. Nan hna rak chi duh hlah timi zong kha van chim chih ka duh le mipi lei ah a kan zohtu comment ṭha ṭha a kan petu nan dihlak zong kan i lawm. Comment comment ṭha pek nan kan duh ruangah kan rak ṭhutmi le rian kan ṭuanmi cu si lo asinatein comment te nih hin mi thinlung zeitluk in dah a sersiam timi nan mah zawn cio kha rak in zoh law nan thei ko la tampi. Tahchunhnak ah zeitluk in comment chia comment chia kan ti tu khi cu zei bantuk minung dah an si timi cu za ah za ai fian lo zong ah za 80 cu ai fiang ko cu. Mah ca khan zei rel theng lo in mah te khan hei um ding si ko cu ti le hmailei zong ah a kan zohtu vaurawng tha a kan petu vialte mah hi cu ka tuah ah ṭha la maw mah hi bantuk hin mi nih rak ka tuah ve hna seh law zeitin dah ka ruah hnga tahchunhnak ah ka in vaurawng i a rak chumi nungak pawl zong khi comment chia i kan van ti hna khan na far taktak na chuahpi na unau taktak cungah mah bantuk hi tlung sehlaw ka far cungah mah bantuk hin mi nih ti hna sehlaw zeitindah ka feel ve la timi khi midang ruahnak thinlung he khin kan nun hi a biapi tuk hringhran. Sik nan kan duh i mah bantuk i chiakha i ti nan kan duh cun kanmah messenger maw pakhat khat ah i kuat khawh le i ti khawh si le mah tikah tahchunhnak ah zapi theih hlan i public i kan mah bantuk kan tuah khan cun kanmah le kanmah kan i mualpho si pinah kan sining kan i langhter si pinah midang ca thazaang um lem lo midang thinlung a buaiter tu men kan si tawn le mah ca khan a si khawh chung in mah bantuk lei hi cu i sum hna usih midang ca ṭhatnak tuah kan tuah khawh lo hmanh ah midang ngaihchiatnak le chiatnak cu tuah hna hlah usih timi zong kha van sawm chih kan duhmi hna si. Kan i lawm tuk hringhran tuzan caan ah hika hin Chia Thawng Kam siseh kan nu Meng siseh kan nu Sailo nu siseh Dr. Boy Pu Van cun Pu Thawng cu a chuak cang i mah an dihlak cungah kan i lawm. Nan rianṭuannak hi upat awk nan tlak hringhran kan miphun pi nih kan in bochan hna kan in uang tuk fawn hna timi kha van chim chih ka duh. Pathian nih nun saunak le chan saunak ngamdamnak in pe hram hna seh timi kha van chim chih ka duh. Cun chawleva rak thotu arfi borbor a kan petu nan dihlak cung zong ah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Pathian nih thluachuah za he lam in hruai hna seh timi zong kha van chim chih ka duh. Thaizan lei zong ah kanmah le kan si khawh thawk cio in kan ṭang hna lai, tha kan chuah ṭi ṭhan hna lai. Kan ram le kan miphun hi kanmah nih kan sersiam lo cun hohmanh in kan sersiam piak kho lo. Sersiam cu chim hlah, a ṭan hmanh an kan ṭanpi kho lo, an kan ṭanpi duh lo. Mah ca khan kanmah ca cun kanmah lawng kan um, kan ti lengmang mi kha si. Le i zuam chin ko hna usih, kan tha kan chia hlah usih. Zei bantuk thil a tlun hmanh ah Pathian kan ngei, a nungmi Pathian a ngeimi, a biami kan si, kan tha chia hna hlah usih timi kha van sawm chih ka duhmi si. Siselaw kan zaten chunṭha mangṭha i cahnak ah kan vorh lei kut thlir in mangṭha chunṭha i tuah hna usih. Mangṭha chunṭha hna u law Bawipa in thlo in chuah hna seh. Amen.